This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauete es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy, sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, la la contento, la contento, la contento, contento, la la la. contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia y bon siman, bon tardi, nos amigonan na Hulanda. Ayera den weekend cos ta cayente na Hulanda, djis rato nos a bin bek riba dje. A nos bay combersa cu Jaime Cordova y nos a wanta tende di dje kico e plannan di su partido ta y nos a spera cu e informacion e ta permiti bo un bon bista di e diferente partidonan nobo y tambe mas importante esaki ta e partido di Jaime Corda Ban p'e cambio un Kòrsou nobo. Na cabes ta Alberto Alberto Peter Alberto, conocí como Papi Polis. Di dos ta Jaime Luis Córdoba. Despues ta sigui e otro personanan. Nos yama e mesora bon bini. Jaime, bon dia, bon bini. Bon dia. Kiko, mi no a tende mes kiko bo a papia. E na sali di banda nan, e tin un storing vervelo. Ok. Uh, bon dia, bon bini den programa. Mi ntende? Bon bini den programa. Sali drenta di nobo, sali drenta di nobo. Sali drenta di nobo. Papia un biaha, papia un biaha. Nos sí ta skucha bo. Wel bon, mi tambe skucha bo aki. Ok, bon. Awor mi a bisa ku bo ta den e partido Kòrsou Nobo. Nos lo tende di bo kiko ta e plannan di bosnan pa ku e elekshon na promé e sosten, si bosnan lo pasa esei anto e elekshon benidero. Bon, un bon dia na bo i na bo televidentenan. Mi kontentu di ta abri e siman aki, un bon siman pa tur hende. E kos ta hopi fásil. Mi a bai pa un partido ku a disidí ku e ke kambio, e ke e ke mira kos nobo. Ya, anto el a bai el a bira un Kòrsou nobo. Den e sentido ku Ta masha hopi kos nos a pasa den dje durante di covid ku tur e kosnan aki, lo hopi kos a kambia te ku nan a bin kuminsá grita kuenta di un normal nobo. Wèl, nan a pidi un normal nobo, e normal nobo t'ei, wèl awor ki ta bini un Kòrsou nobo. Ta esei tabata e idea tras di tur e kosnan aki, pasobra tin masha masha hopi kos ku mester wòrdu kambiá. Mi ta kòrda ku un di nan ta un proyekto ku mi mes a trese dilanti, kaminda ku mi a bisa ku nos mester bai kuminsá traha ku banda riba tambe, fuik. Den e sentido ku nos ke, mi a bisa nan ku nos mester bai lanta un siudat nobo na fuik. Hasi fuik un siudat nobo, kaminda bo ta laga traha un kantidat di kas pa nan biba, laga laga traha kas pasobra nos tin yen kolega na Hulanda ku tin gana di bin Kòrsou, pero nan problema ta ku no tin kas. Anto e sistema ku FKP ta manehando e asuntu di kas aki ta robes. Imposibel ku bo ta haña un punto pa luna, ku ta diesdos punto pa añ, anto bo mester tin 500 punto pa bo bini na remarke pa un kas. Kos ku no ta kaba nunka mas. Bo ta keda años ta warda e kos ta keda kla. Nos mester hasi kambionan ei tambe. Nos mester bin bien kambio den tur e kompanianan ku ta bezig ku nan FKP ku tur ku Aqualectra ku tur. Wanneer awe tin reunion di Aqualectra, nos tin ku bin e kambionan. E kambionan ta ta e e pais ta pidi kambio. E pais ta pidi kambio, nos mester kambia e kosnan aki. Anto sin sin rabiamentu, sin zundamentu nos tin ku buska modo di kambia. Ami a bisa nan ku ami mi mi promé stap ku tabata ta mi ke Uno, mi ke nombra e kosnan ku nos ta bai atendé kuné. Nos ta bai atendé ku enseñansa komo number uno. Esei ta promé kos nos ta bai atendé kuné, enseñansa. Di dos, nos tin sosial. Nos tin ku atendé kuné tambe. Nos tin masha hopi hende na Kòrsou ta sufriendo. Kòrsou ta yorando, no? Si nos no ta mira Kòrsou ta yorando ainda, anto nos no tin e ful. Kòrsou ta yorando. Kòrsou a pasa den un trayekto di tres aña i piku ku un gobernashon ku no a sirbi, ku no a yuda, ku no a hasi nada otro ku kastigá e pueblo ki ku kantidat di kos ku Hulanda tabata buta riba nan, ku fiamentu di plaka, ku hòrtamentu di plaka tambe. Kementi ta un ta un kos felu pa bo bai Bai den gobierno woki, anto bai den e kobieu ku ta tin en bo no ta sali for dje. Bo tin ku bini ku un gobierno nobo, pero bo mester bini tambe ku ideanan nobonan huntu ku e gobierno nobo pa nos yuda. Tin hopi hende na Kòrsou ta sufriendo den e sentido ku nan a pèrdè trabou pa motibu di covid, pa motibu di otro kos, pa motibu ku doño di trabounan a gewoon probechá ku di bisa ku ta covid, kaminda nan ta tin gana di kita hende nan basta dia kaba. Pasobra si bo tende Nos a bini, ta kòrda e tempu ei, nos a bini ku minimum loon, nos a bini ku sòru pa nos hendenan tin trabou duradero. Nos, asina ku e gobièrnu aki a drenta, nan a kuminsá, si mester bai kuminsá suavisá e e leinan di di labor, mester bin mester suavisá nan. Ku asina ki mes boso ta abusá di e trahadónan kaba. Kua kua suavisá bo ke suavisá pa bo sigui pa bo sigui abusá di nan? No, nos nos ta bini pa defendé nos pueblo. Nos ta bini pa defendé trabou di nos pueblo. Nos a bini pa defendé ku e muchanan ku a haña enseñansa liber seka nos mes. No mester mira ku tur aña tin un gobièrnu ta kita tantu miyon, tantu miyon, tantu miyon for di enseñansa liber. Ke men di nan no a komprendé enseñansa liber nunka. Enseñansa liber no ta un enseñansa di e mucha. E no ta di tata, ni mama, ni minister di nuende. E ta di e mucha. E mucha tine. Ami tin un par di hende ku mi papia kuné ku a komprendé kos klarito klarito. Kiko nan a komprendé? Nan mes a bisa mi, nos no tabata komprendé dikon nos a bisa e ta di e mucha. E ta di e mucha. Ora ku papai ku mamai a pèrdè trabou, papai a pèrdè trabou na UTS ora ku señora Zita Jesus a bende UTS, te awe no sa pa kuantu. Kon nan a gasta e plaka tampoko nos no sa. Ke men un tin tèst ma papai ta na kas. Mamai tabata ta na airport, no tin aviashon, mamai tambe a bin kas. Pero mesora nan a mira kon nos ta bai hasi atendé ku e mucha ku tin ku bai skol. Anto mesora nan a kaba di enseñansa liber nos tin. E mucha por bai skol trankil pasobra su enseñansa ta sigui TP. Anto esei ta enseñansa liber. No enseñansa gratis, pasobra ku nos no papia di dje, nos ta papia di enseñansa liber. Ke men e mucha ta sigui bai skol, aunke papai ku mamai no tin trabou, e ta sigui bai skol. Da papai haña trabou, el a kuminsá traha, e tin un steun patras ei, ku si kiko ta pasa, e tin tiki sèn pa e paga pa e mucha. Pero e mucha ta sigui bai skol normal, sin niun hende mester bis'el, am, bo, bo, bo tata ku mama pèrdè trabou, bo ki. No, e mucha ta sigui bai skol. Anto si nos tin nos pais na pechu, si nos no tin nos, si nos tin nos komunidat na pechu, nos hendenan na pechu, nos no por hasi kosnan Únicamente deliberadamente pa e hasi e pueblo doló. No! Bo tin ku purba mas tantu ku ta posibel hasi e bida di e pueblo trankil, felis. E nan mester ta kontentu. Hepa, nos tin un gobièrnu ku ta kèr pa nos. Awor den tur e kos ei, mi ke hinka esaki den pasobra mi ta ben ke den, mester kuminsá traha i nos ta bai traha riba dje, e partido di nos aki, un Kòrsou nobo, ta bai traha riba dje. Hopi di nos hendenan ora ku nan ba ku penshun no, apenas nan por biba ku e penshun ku nan ta kobra ei. Ya? Anto mester bin ku reglanan ku nos ta bai buska modo di hinka den e kos aki, kaminda ku ora ku e meneer ei ba ku penshun, Nos mester stop di papia ku e 70% ku e ta bai haña ei. E mester haña algu mas. Pasobra el a tra, el a trapa e pueblo aki, el a yuda e pueblo aki, el a yuda su famia, tur kos, pero awor ku e, e a baha, e ta bai sosegá su kurpo un tiki, awor boso ta kastig'el. 70% si mester wak, mester bai mas, no mester baha nada mas, mester subié. Einan nos ta, mester subi, mester trata nos hendenan, penshonadonan, ku mas kariño, ku mas bondat. No manera kos ta bai awor ki ku nos ke kita, ke kita ya, kita ya. No, esun ku ke kita no pasobra nan tin yen plaka kaba. Ora bo mira un hende ku plaka hinka sèn den politika, no ta pa yuda, ta pa e gana mas. Ke men di, laga nos keda na nos hendenan. Nos hendenan di penshun mester haña mion penshun pa nan por biba kuné. Anto nos mester atendé tambe ku tur lokual ku ta belasting pa nos hende grandinan, nos penshonadonan, disparsé. Esei nan mester kita. Kita un banda ku e hòmber ta bai ku penshun ku su kabes trankil, mi no tin no di paga belasting mas, mi no mester paga koe shushi mas, mi mester, nos mester dunele un bida trankil pa e por sintiele na kas felis ku un gobièrnu ku tin djele. Ke men di, shownan, ta un kantidat di kos nos tin ku bai hasi pa nos regla e pais aki, pero nos ta dispuesto pa regla e lokual nan ku tin ku regla i mustra pueblo ku un Kòrsou nobo a bini pa buta Kòrsou lombra nobis nobis bèk. Kaminda ku tur hende ku ta Hulanda ku tin gana di bini ta djis yama bisa mi tin gana di bini, tin kas pa mi? Si tin kas pa bo. Ok, i ora tin un seti un par di pregunta ku ya kaba tin un kantidat di pregunta ariba e app Pa bo, bek nos ta ban hasi bo nan. Mi pregunta, mi pregunta clave ta, nos ban prome, ban cuminsa mustra un par di cos. Bo ta aproba esaki? No. E cos ki ta contra regla of e no ta contra regla? Wak, wak, e cos ki ta un berguensa, e cos ki ta un berguensa pa e pais aki, con nos hendenan mes ta mustra con, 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 cu nan, nan a perde, nan a perde cunes. Manera nos ta bisa, nan ta perde cunes. Hendenan ku ta sa drenta auto, nan ta tende na radio ki ta pasando, drenta auto sali kareta bai abou ya, pa mi pa mi haña un un envelop ku un un check den di shen florin pa mi gastele na kos ei. Shownan, shownan, asina bo no yuda pais ku nada. Bo no ta yuda pais ku nada. Ken ku ta, kon ku ta ta kana dentro den gobièrnu. Si ta asina wega ta bai, anto ri mi ta kere tur hende mester tur partido mester buska un par di miyonario Bin Kòrsou, anto laga nan hinka sèn den kos anto anto nos tin ta gobièrnu. Anto e hòmber ku hinka sèn ta sinta banda di nos, ta bisa nos bai links, bai rèks, bai ariba, bai abou, anto esei nos tin ku hasi. No, nos mester por goberná e pais aki trankil sin pensa ku tin un hende den lomba atras ta kobrando su plaka. No, nos tin ku hasi e kos aki mihó. E manera ku e kos aki ta bai, ta un kos ku nan mester a mester a atendele kunele basta dia kaba. Bo un ta kuen, un ta asuntu ku ba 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 hòrta sèn ba no, ta asuntu ku unda ba saka sèn. Dikon bo ta parti sèn? Pasobra di otro manera hamas bo por drenta gobièrnu. Esei ta un kos ku promé ku m'a tene na Gintera. Nan hende nan aki no por drenta gobièrnu nunka mas pasobra e kos ku nan ta hasi nan ta daña Kòrsou nan ta kiko. Nan no a gaña, e pueblo no a gaña. E pueblo no ta masha kontentu ku e kos ku nan ta hasi tampoko. I mi ta magina mi ku e partidonan tampoko. Pasobra Pasobra bo tin sèn, anto eri bo ta bo ta bo ta kore kampaña manera ta wòrdu ferwagt di bo. No, bo ta entregá sèn, anto esunnan ku tin ku tin ta tur ta hasié. Paso m'a mira ku ta tin hopi hende hende ta tuma kos di bo nan bai kuné, m'a mira na televishon, pero ta masha hopi hende ma nos nan a papia ayera riba e topiko aki i nan ta ta kontra di dje kompleto. Ku nos hendenan ta kore bai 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 mendigá mendigá pa pa nan haña un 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 kos di shelu pa nan kumpra na na sentro ku típiko nan. E kosnan aki e kos aki ta kon laf. Ke men di den un ratu di ora dor ku gobièrnu ta keda ketu dor ku tur hende ta keda ketu e folklor di Gobierno e folklor di e asunto di democracia aki ta cambia, e ta cambia, e ta bira straño, e ta bira completamente un enteramente un otro cos. E proximo eleccion bo ta haña por ta 40 partido plus 40 millonario na Kòrsou ku ta bai wak ta ken ta maduro, ken tin mas sèn. Anto ri nos ta kaminda nos mester ta. Kaminda ku nos pais ta para bira kos di otro hende, anto nos ta wòrdu botá un banda. Anto, ami no ta di akuerdo ku e, kla. Ok. Sorry, ban wak kiko a pasa na Hulanda, na mi bo opinion. Paso dia kima kos nan di ku ta yu Kòrsou nan ta bruá. Ki bo opinion ta riba loke a pasa ayera na Hulanda? Awèl, laga mi splika nan mesora bèk ku na Hulanda ta mas bruá ku nos. Kere mi ta bisa bo, Hulanda ta super mas bruá ku nos, ku tur e plaka ku nan tin, anto bo sa ki ta un bèrgwensa? Ki ora ku tabata tin algu na Kòrsou ku nan a kima, nos kuerpo di polis a keda para stabil riba pia, keda defendé te último. Ayanan nan a entregá e e bochinchi ku tin, nan a entregá entreg'é nena bis'é nan dal bai numa. Anto polisnan a dirti, nan a kore limpi bai. Anto na Kòrsou nos ta para pa lokual ku nos tin ku para. Nos ta defendé nos pais te na morto. Ami aplauso no por nada, aplauso masha hopi aplauso mes pa tur mi koleganan ku ta den kuerpo di polis. Di memey nan tin un par di kos robes ta tuma lugá, nos tin ku atendé ku nan. Anto mi a bisa tambe ku esei tambe ta un di nan ku ami ta bai atendé ku nan fuerte fuerte mi ta atendé ku nan pasobra mi no ke tende kosnan robes di mi kuerpo, anto mi kuerpo hasi un par di kos robes, nos tin ku atendé ku nan tur, nos ta atendé ku nan. Anto rei, nos tin ku atendé ku piskalá tambe, ke nan ta sera riba nan pa ora nan sali, nan tin un trabou, nan tin un kos mas mion ku nan no mester bai hinka nan kurpa den problema. Pero lokual ku Hulanda a demostrá awor aki, ku nan tin, nan ta super super mas bruá ku Kòrsou. Kòrsou ta un bruá chikitu, nan ta un bruá grandi, nan ta mayúskulo, kosnan masha grandi. I ta p'esei mi ke tende kiko nan debe papia awor. So ta masha hopi kos hendenan a hasi, kibra, bati, i un kanti kos, kantidat di kos. Anto Hulanda su polisnan a keda skondí, nan a bai dèk, pasobra nan no ta ta ke tin, nan no kere enfrentá e pueblo ei. Laga nos mustra esaki. Dame bo comentario. Osa, ami mas bergüenza. Polisnan a bafe auto en a sende auto na candela. Mira aquí, mira aquí. No, na sende, na sende na, ku, na sende na, na sende auto na candela ku nan den dje. Korekto. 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 Na sende nan, awor te nabu laba, nabu laba filete korekto nan. No, wak, ami no te kom, ami no te kom kos ni. Hulanda ta papia yen kos, pero Hulanda su polis nan ta swak. Hopi swak. Anto ami ami ta kla ku nan. Nos tin polis nan ku tambe ta swak, pero e mayoria nan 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 no ta tuma e tipo di kon aki. Si bo purba di sende, imagina bo bo, si bo purba di sende ami den un auto polis na kandela, ora mi bai ei, bo no por ta kore. Bo no por ta kore. Bo mester, bo mester drumi, bou nan drumi. Nan ta kompre mesora e mensahe, pasobra esei si, esei si, bo mata bo kere mata mi. Bo kere kima mi na bida. Anto mi, ora mi bai, mi ta, mi, mi, mi ta, ami si ta regla mi asunto, mi ta tuma e vakantie. Anto na Kòrsou ta sinti wega ta bai. Hulanda ta keda hasi nan kosnan, ora ku Hulanda su polisnan tin chèns di abusá di kalke hende pretu, kalke hende estranhero, ki kosnan, nan ta abusá. Anto ora nan tin ku mustra nan nan poder mes, nan ta nan kere, nan ta kore. Anto ora esaki ta e kosnan ku ta pasa na Hulanda, anto nan ke nan ke pa nos aseptá nan na Kòrsou. Pero awor aki, laat mi bisa pidi aki tambe pa mi no lubid'é, te na e momentonan aki ku tur e kòntròlnan ku tin riba kaya, ta masha hopi kaminda, makambanan, 200 ku 300 makamba, ta balia, ta gosa te mardugá, sin niun hende kontrolá nan. Awor mi ke puntra, mi ke puntra, toke de keda ta pa, pa nos di Kòrsou so? Ta pa hende pretunan di Kòrsou so bosan tine? No. Bosan ta Bon, problema Jerry, ku nos tambe. Bosan laga mi ta hasi problema ku nos tambe i ami tambe lo para dilanti pasobra mi lo mi defendé nan pasobra ta un abuso den bo pais, abo tin kere den kas. Ok, ok, Bon sonido, Mira, anochi cuanto hende ta balia por nada, cuanto escondimento di auto tin un candidato y cos. Bai boso ta mira. Ma cuando ta toca cu banda cu yen cos, nada no ta pasa. Ta awor Anto, mi tin un pregunta un par di pa- colega cu a decidi ta basta, anto nan a cuminsa cu e banda nan aki, ki cu nan cu nan a cera, kico cera esaki, cera esaya. Nos hendenan semper ta duro. Polis no, semper a traha duro den tipo di cosnan aki. I nan a saka kara di Kòrsou semper i nan a defendé Kòrsou semper. Ke men di ora hende ta zundra polis, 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 polis ta un di nan ku no sa bak nada. Anto ami ta para nan tras duru duru. Ok, dice ki nan esnan ku ta mandando kos riba Facebook pa nos ku mi app, dice ki mi ta abri seshon pa mi hasi señor Jaime Cordoba e preguntanan ku boso ta hasi. I ora nan a hasi e pregunta ki nan a yega sugeri ku si nan ta kalkulá ku e hulandes den su bailamentu na Zanzibar, na Yantil, na Seaquarium, nan no ta malu yega tin un PCR test. Awor, bo no ta hasi e testing ku PCR, bo ta kibrando kultura. Ki bo punto di bista ta ku awor? Si ke organisá un kos bon reglá, no manera e bakanalnan ku tin dje hulandesnan na Kòrsou, Ke pone tur hende bay pasa PCR test, anto ta tira PCR test ariba e otro gruponan tambe. Ami mi punto ta e discriminacion aki nos tin di sigui permitiele? No, nos no tin di permitiele. Na primer lugar, e PCR test a wordo afgekeurd na Hulanda ku Europa ku tur kaminda, kaminda ku e no ta e e esun di mas adekuá pa test un hende kuné. Nan a bis'el i tur hende sa. Hulanda sa, Kòrsou tambe sa i nos hende tambe sa. Ke men di, nan mester stòp e PCR test i bot'é un banda. Ayera mi ta mira, ayera mi ta mira na televishon ku señor Izzy Gerstenbluth a bai Festival Center pa para un training ku ta tin tuma lugá pa un aktividat ku ta bini. Awor ami ta komprendé nan aki no. Polis por para, meo por para. Gerstenbluth no para nada. Gerstenbluth no tin e autoridad pa haci cos ey. Ta ken a mand'el eynan? Ta hendenan bobo a mand'el eynan pasobra e hendenan tabata di curason a bisa ok nos ta para e cos. Pero si tabata bo yama para hende vervelend bisa bo bon bo ki autoridad bo tin bo tin mi para nada di mi. Donder op akinan. Ke men di no haci cosnan corecto shownan. No manda señor Gerstenbluth. Bo ta manda polis, bisa nan tene ki e kos aki tal tal kos ta pasando, no ke. Anto e polis ta yega papia, anto e kos ta kaba. Pero einan por a bira un free-for-all mester grandi, pero danki Dios nos hendenan di musiko ta hendenan nechi, hendenan desente, hendenan ku ku ta komprende tur kos i ku nan a bisa ok nos ta handle e kos di otro manera, nan nan hala un kanto. Ma mira, ma mira e presidente di musika para einan, e otro hende ta e un jammer ta trainer nan, e ta hendenan kulto, hendenan desente di bèrdat, nase No bira decente, nace decente. Ke men di, ta pesey, nada no a pasa ayera. Pero den kalke otro kos, e kos ta bira por a bira problema. Pasobra Gerson, señor Gerstenbluth no tin outoridat pa bai para nada di nuende, en ta, en, en, en ta outoridat, e no tin ese outoridat tampoco, ke men di e kos ya bai robes ayera, ke men di e kos no ta bon. Anto e segundo asunto si Sans i Barrio kos nai, e koleganan ku a bai einan, e doño a sali ku su papel bisa e ta doño, nan di kuné esei no ta interesá nos, bo tin aki bou nan kasi tres shende riba bo ta bali, ta bula, ta bula riba, anto bo tin musik ta toka, bo ta para awor aki, nos ta para tur kos, nan a para tur kos. Nan a, nan tiki polis a para tur kos, mustra nan ku nos si ta para kos. Anto nan a par'e. Ke men di, e makamba europeonan no ta tende, nan no ta tende, nan no ta tende. Nos tin ku dal nan ku duru, dal nan duru. Ku e nan lugá seré pa un par di tempu nan komprendé ku e bou no por tin nada voorlopig. Ke men esei ta kos ku bo tin ku hasi. Bo tin ku bin ku reglanan fuerte pa nan, pa tur hende. Ta makamba, ta yu Kòrsou, ta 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 turko, ta kita, tur hende tin ku tende. Ami ta un saliente, un baliadó. Mi gusta bali. Awor mi sinta bali na mi kas trankil mi so de bes en kuando. Dis pa kòrda, dis pa kende pianan. Pero si nan bin ku regla, bo tin ku siguié. Un un bon polis no, lo sigui regla bon òf malu e ta siguié, bin bèk bo bisa bo e regla bo mas siguié pero e regla ta robes. E ta bisa bo. Ai, mi den app nan ta bisando. No tin bo hende kulto na Kòrsou ku ta keda ketu, ta reklamá den nan ku nan. Kon bini nos tin ku bai sera trempan, nos kaminda di kome nan tambe ta bai trempan, yu ku sa gusta kome anochi, nan nan kos ta wòrdu será, anto makamba nan ta vir feest rònt Kòrsou aki nan hasi payasada, hasi e kos, kore fuma riba kaya ku tur e kosnan ei, anto nos tin ku keda será. No, te ku momento nan bisa bo tene ki basta, basta. Anto ta pa motibu ku señor Rhuggenaath a bini ku e e lei e noodwet ku el a bin kuné el a bin kuné pa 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 pas'é pa pas'é pasobra te te típiko kosnan ku nan ta hasi anto nan ke tin algu pa bisa no nos tin e lei aki ku ta bisa ku kiko kiko tòg ku bolbe awèl laga mi splika señor Rhuggenaath señor Rhuggenaath ba dirigí e pais aki super super malu mi no a komprondé promé instante ta dikon India a duna bo un kondekorashon pa bo bon trabou Ta pa motibu ku India no a sa kiko basi na Kòrsou aki na duna be, pasobra kasi sigur, ta mi pensamentu, kasi sigur lo bai yuda tur e indionan ku a bin Kòrsou aki pa nan haña un verblijfvergunning na Kòrsou mas dia ku ta posibel, anto nan a manda bisa e na trata nos bon, anto nan a haña un kondekorashon. Pasobra si ta pa e maneho di bo nan a duna be esei, nos mester tabata ta den e poder pa saka saka indio ku abo ku tur fecha aki nan manda e indio bèk. Pasobra ta einan bo sa mester ta e ori, no aki. E ku e manera ku bo trata e pais aki ta un bèrgwensa. I hamas bo por, nun hende na Kòrsou por lubidá esei. Anto hamas ami ta komo mi ta bisa e pueblo awor aki, a yega momento pa bo mustra e gobièrnu bo poder, no di nan. Nan a usa nan poder pa kastigá nos tres aña, pa kasi kuater aña. Awor ki bo tin den bo man pa bo mustra nan bo poder. Bo tin bo poder di voto. Anto esei bo tin ku mustra nan ku e voto di bo ei no por bai pa nan nunka, nunka mas. Anto esei bo tin ku hasi. Tin partido, tin partidonan nobo a bini, buska nan ideologianan, buska tur kos di nan, anto bo ta vota pa nan. Anto si bo ke vota pa un partido ku ta hopi serio, esun ku ami ta dentro un partido hopi serio, Un Kòrsou Nobo. Jaime, pregunta, Ki bo punto di bista ta ku parlamentarionan ku tin di negoshá tambe den IPCO ku e parlamentarionan hulandes, kon importante ta e dominio di idioma? Pasobra bai un video viral di bosnan promé Hende di prome riba riba lista ku mi pregunta ta dikon no a papia papiamentu anto dikon no por a presisa mesora bisa ta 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 esaki nos ta bay hasi nan mi bo punto riba dje. Ok. Toevallig m'a sinta kuné ayer nos a papia. Dia nos a bai entrega lista kasi tur e stand ta m'a papia komo numero un, m'a papia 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 te m'a yega final. Ora m'a yega final M'a kita for di e rei, anto m'a bai serka señor Rafael. Rafaela ku ta tei, anto di m'a duna e entrevista, ku kosnan ei, m'a yama e numero un tambe serka la ke tambe duna su entrevista. Despues nos a kaba, m'a sigui papia ku Rafaela, despues ora m'a bira buska e numero un, m'a mira sintá na e mesa serka e hulandes ei, e makamba ei sintá ku un mucha muhé. Mi no sa kiko nan tabata papia, ni mi no a bai serka pa mi no stroba, m'a keda para leu. Pero esa esa esaki ta experiencia anto ta táctica. Si bo sa ku bo hulandes no ta bon, ami ami no ta bisa ku nos tur ta bon den e koi, pero mi ta kere ku ami mi ta papia el vlot anto sin problema. Pero si abo sa ku bo no bo no t'ei, m'a bisa el e mester hasi dos kos. E mester bisa nan mesora lider di kampaña a te para aya. Te ta papia pa nos. Anto ami lo kana bin bin papia. Otro kos tambe bo por hasi, bo mester a bis'el, Mi ta naba entrevista pero nos naba na papiamentu. Anto wak kiko e ta bisa bo. Si e bisa bo, no, mi no por papia esei, no, bo ta na Kòrsou, bo mester papia papiamentu. Si, bo tin ku siña el. Pasobra mi yega Hulanda, hulandes mi tin ku papia. Ken bo ta, bo ya ba skakmat e kaba, nan no mester sinta ei. Anto, Anto mi ta kere ku ora ku nan a kuminsá hasi e preguntanan, no, e kos tabata fásil. Tur e kos nos tin nan skibí masha, nos tin nan tur den nos programa. Tur e lokualnan ku nos ke hasi, ku nos ke ehekutá, anto pa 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 e hendenan ku haña e folder por lesa. Ke manera ta un kos masha masha fásil, e mester a bira ku e folder bisa homber, ata tur e kos ku bo kuminsá meta tur aki. Riba mesa, laga e hòmber kuminsá wak nan, anto e tanten mi ta kana bin, anto e mi kada kos mi ta komo lider di kampaña, pasobra mi ta lider di kampaña, komo lider di kampaña mi ta tuma over mesora anto mi ta papia. Awor ami ta pensa lo siguiente, na mi pais bo ta, anto bo tin ku siña papia papiamentu. Pasobra mi ta sigurá bo si mi bai e e e e e kos na papiamentu ku e e si mi kambi e por a kontestá mi. Mi konse kaba mi sa ke na papiamentu masha bon. Tin un par di nan ta papiamentu medio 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 pero nan ta papia bon tampoco. Ke men kua di nan ku bo kue riba papiamentu bo ta bo ta skor. Awor mi ta mira poko hende ta para hasi hasi chèrchi si no pero e kos bai bon kiko bla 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 bla. Anto mi tin gana di puntra nan abo san ta papia hulandes bon? No, hopi di nan ta papia hulandes bon. Pero nan ta sinta hari koe ken. Wa, ma papia ke e e ku e number un ayera, e tabata riba un trankil, sa mi, sa mi, Jaime, ma purba di handle kos manera mester ta, awor si un par di kos a bai rubes durante, pasobra no tur kos a bai rubes, e kos si, ya, nan ta e e makamba loko e butele mand'é viral, ami no tin problema kuné, pero ta tin mas hende ku hasi a a a a bai papia hulandes papia ku masha robes mes, Nan no a manda nan viral. Nan tei. Awor ki mi a comprende cu nan a cuminsa manda nan viral. Ta tur hende, si bo ke atende cu uno, atende cu tur. Anto, um, nos a papia cos ei, pa nos e cos ei a pasa. Awor ki ken cu bini cu cos, nan puntra pregunta, nan ta topa cu ami. Anto, ami ta papia. Anto, banda di mi, mi tin un otro colega cu ta Leopold. ku tambe ta den nos partido, ku a biba Hulanda hopi aña, ku ta ku ta bo bisa kasi bo bisa e ta un mitar maká un mitar Yugoslau, e tambe ta e pa papia, anto eigenlijk ta e mester a papia, ta te woordvoerder di e partido. Anto ami ta lider di kampaña, ke men di ami ta handle kampaña kompleto. Ke men di ma ma yega mira no uno, mas ma mira kantidat di Yugoslau papia um, koe kens na hulandes. Anto, ta e mes hendenan aki ta sinta para ari ari. No, bo tin mag yari. Bo tin mag yari. Purba di abo ku a hari, bai splikele ku kiko la papia fout, anto wak ku bo abo lo pronunsia nan bon, of ku den bo den bo papiamentu no den den bo den bo hulandes no tin e e e e e e e e full di papiamentu ta kanta. Pasobra e ta den bo kurason. Nos idioma, nos idioma natal ta papiamentu. Nos idioma di skol ta hulandes, dor ku nos ta bai studia na Hulanda. Anto, maske bo bai kuater aña Hulanda bai studia, bin bek, bo no ta, bo no ta bon hulandes. Bo, lo bo no ta tampoco nunka i bo lo bo keda papia ku un aksènt. Sí, pero e pregunta clave ta esaki. Uh, ta ku hende a papia malu, hende por a skohe pa splika su programa na papiamentu, pasobra hasta e reportero a puntr'é pa e papia na papiamentu. Anto nos tin di kòrda ku tin tres idioma ofishal na Kòrsou, ingles, hulandes i papiamentu. No, no, spañó no. Ingles, hulandes ku papiamentu. Esei ta uno. P'esei mi pregunta na bo ta, en bista ku un parlamentario mester ta den ipo, pasobra suponé Laat me haci e otro. Supone cu bosnan no saca dos of tres asiento, saca un asiento. Den manera ki ta bay den parlamento, no berdad? Bon, ya, mi ta, mi sa, mi sa con e ta, mi sa con con e ta bay ora. Mi kere, nan tin cu check, nan tin cu check con e bay. Si e bai, si e bai, mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere, ami lo bai como su ayudante de banda den semper. Ok. Lo mi ta semper ke men di, un tin problema ku esei. Pero, pero, Anto otro, otro punto tambe ku mi ke korigí. Segun el noodwet, tin kuater nòmber di hendenan di GMN ku tambe por tuma desishon riba e momentonan. Izzy Hessenbroek tambe ta un di nan. Awor, si el a aktua sabí, esei ta un otro punto, pasobra e pregunta ta dikon tin un polítika di diskriminashon, e músikonan lokal sí, anto e grupo ku ta ku tin músiko i hende no ta pasa den mesun snel kòntròle. Korekto, korekto. Nan ta, nan ta manera, nan ta manera riba kos ku Um, bon, bo sa hoy bia bo ta mira hende, hendenan ku no sa balia at all, nan, nan ta prefera di kibra un kos di baliamentu pa nan, pasobra nan ta den. Awor, hendenan ku gusta baliamentu, si ta bringa pa nan kosnan. Anto, anto, laga mi splika bo. Masha hopi fiesta di, ta fiesta ora bo ta di baliamentu, kaminda ku tur hende ta yega fiesta balia, bai kas, no, no tin bringamentu, no tin tiramentu, no tin nada di kos, un kos masha trankil. Kaminda ku hendenan, hendenan ku di edat, ku tin hopi tempu kaba ta balia, ku ta bai e fiestanan aki ta simplemente bai pa nan balia no bai nan kas nada otro ya nos e diferencia entre nos ku e hobennan ku ta bai e fiesta yong yong nan kaminda tin tantu problema kada bes tin kiko tiramento ki kosnan nan nan no nan no por kompara e fiestanan ei ku e fiestanan di hendenan di edat ku ta bai un comeback ku tipo kosnan ei nan ta nan ta mucho mas kulto mas trankil nan ta bin pa balia gosa anto bai kas bek anto E gruponan ta bisa yu Kòrsou mes tambe Ta kousa kosnan innesesario. Wak esaki. Pier, pero bo sa, e zwembad ariba e truck ei, ami, ami ta ariba keda ariba sobra mi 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 sa ta kiko nan ke hasi ke koi so ami ta koi gewoon un un ko belachelijk ke koi tanto nan a kopiel anto nan ke hasié ami ami ta preocupa mi kabes ki nan hasi nan tin ku tene kuenta si ku nan tin ke nan mete den problema for di e kos un kos pasa un kos pasa pasobra tur ta responsabel pa e lokual ku pasa e ora nan. Ok, tin un par di pregunta pa bo. Nami kue, nami kuminsá bai den e preguntanan. Nami kuminsá te ariba. Uh, basta reakshon tin. Mi no ta tende. Aki, nan ta puntra, uh, Karen Busby ta bisa, unda ta saka sèn pa traha e kasnan ku bo ta papia di dje? Splika bon kon bosnan kier bai traha i di ki forma bosnan ta bai ehekutá bosnan plannan. Kisas boso komo gobièrnu lo saka e parti di konstrukshon di bibienda públiko for di FKP den e partido anterior ku bo tabata parlamentario p'e i tambe e periodo ku bosan tabatin asignatura di gobernashon. Abo komo parlamentario a asigná minister di enseñansa. Kiko bosnan a hasi e tempu ei? Pakiko mi tin ku kere i duna bo konfiansa ku awor si e kos lo sosodé? Sí, ta. Okay. Uma parte tocante di FKP, quando ta saca sempre tra e casting na, anto después e parte di enseñanza. Ok. Na, na, na primer na primer lugar, tur aña FKP ta di 2 miljoen di gobierno nan ta dun'é, nan ta gobierno dun'é sèn pa e por traha kas ku kosnan ei. Wèl, fe ora ku e e kos bini, e programa ei bini, nos mes tambe ta bula den mesora pasobra nos a bisa ta duna di dos miyon, nos no ta mira nada di di dos miyon bin bèk pa pueblo, anto nos ke pa e di dos miyon wòrdu usá mas miyon. Anto ora ei bo ta kuminsá trae. Bo por hasi otro kos tambe. Tin un kantidat di kompanianan ku ta bai na diferente pais na mundu ku nan mes sèn Nan mes ta traha e kasnan, anto na final e kasnan ta para pa pag'é su sèn bèk. Kla, kaba. Esei tambe tin. Ta buska, bo tin ku buska e manera pa bo yega na e sèn, anto e manera di yega na e sèn t'e si Kòrsou kobra su belastingnan korektamente manera mester ta, nos tin plaka pa traha kas pa pueblo. Awor, einan tambe bo ta hende, nan ta keda buska tur sort di manera pa splika bo ku bo no por hesena, no. Ora bo hende ta splika bo kon bo no por hesen, ta e hendenan ku si sa unda e sèn ta, anto hopi bia ta e hendenan ku ta bai kue e sèn ei pa nan. No, nos no ke asei. Nos ke simplemente tur sèn keda pa e kompania. Si kambia, nos tin ku kambia den gobièrnu. Nos tin ku kambia FKP ku ta hasiendo un mal trabou. dañando hopi kos pa pueblo. Kobra hende sen robes. Ke men di, nos tin ku hisa nan buta un banda, bin ku un otro kompania. ku ta tuma e trabou over, ku ta haña sèn pa e kuminsá traha e sèn, traha e kasnan ku mester traha pa pueblo. Pasobra pueblo n'e momentonan aki no ta, nan no ta trahando kas pa pueblo, nan no ta trahando nada nada pa pueblo, pueblo ta keda sufri ketu bai, wardando, no mi yega 500 punto, awor mi ta na 200, e tin ku warda 10 ku 15 aña pa yega 500 pa e por haña un kas. Ke men di, ta esei ta e kos ku nos tin ku kita fe kaminda, ba tur e tenshonnan ei, anto bini buska sèn di tur manera kaminda tin sèn pa bin pa traha bo kasnan ku bo tin ku traha pa pueblo. Ke men di, ta tur tempu ta asina el a bai, nan ta saka sèn, gobièrnu ta manda 12 miyon pa FKP pa e traha kas, gobièrnu ta sigui manda 12 miyon pa FKP pa e traha kas, òf kalke otro kompania ku bin remplasá FKP ta haña 12 miyon pa e demostrá ku e si por pa kaba e traha e kasnan ku tin wòrdu traha. Asina e kos ta bai. Esei esei ta promé. E di dos kos ku bo a puntra mi. Enseñansa. Enseñansa. Enseñansa, tempu ku nos tabata ta den Pueblo Soberano, nos a bringa ku alma i kurpa pa trese enseñansa liber, esta pa e yu ku ta bai skol no tin niun barera pa e keda kas. E mester bisa, si mi tin sèn, mi mama no tin sèn, mi mama no traha, i mi mama no tin trabou, mi por bai skol. No, e por sigui bai su skol ketu bai, i ta esei tabata ta e problema den e diskushon, kaminda ku nan bisa, no, mester kita enseñansa liber, kada tata mester paga, kada mama mester paga, ta ora ku a bini kitamenti tata fe UTS, kitamenti mama fe Inselair, ku niun di dos no tin trabou, nan a komprondé, mi ta hopi hende a komprondé e dia ei, ku enseñansa liber ta di e mucha, e no ta di niun mama, di niun tata, e ta di e mucha. Ora tata ku mama pèrdè trabou, nan no tin nada, nan no tin entrada, pasobra aki na Kòrsou e tin sèn ku nan ta duna bo, no ta yuda bo nada, nan ta keda rustig pasobra e yu ta sigui bai skol sin no matter what, e ta sigui bai skol, sigui studia. Esei nos ta bin ku enseñansa liber. Kere nos ta yuda enseñansa liber den su totalidat. E úniko kos ku nan a puntra mi den parlamento ta dikon nos a kore ku tantu minister di enseñansa asina aki, nos a bisa nan ku ora nos duna òrdu na e minister bis'el tende. Mi ta, mi ta, nos ta proba ku e minister ta hasi e lokual ku nos bisa el ku e pueblo mester. Pasobra nos ta duna el konsiñasnan, esaki ta e kosnan ku pueblo mester awor aki, minister. Nos tin ku atendé ku nan. Anto si nos mira ku e no ta atendé ku nan, nos ta manda yam'el den kantor, nos ta bole papia kuné atrobe, bis'é, bo no ta hasiendo e kos nos papia ku bo. E hendenan aki mester. Nos ta bai. Anto bo no, bo no, bo no ta, bo no ta bezig atendé nan. Bo tin ku atendé nan. Anto hopi bia nan ta mustra bo ku komo minister nan, nan ke sigui nan rumbo. Anto e rumbo ku nan ke sigui no tin nada ber ku lokual ku nos a, nos a papia kuné. Anto tin un momento dado nos ta yam'é, papia kuné un bia mas, despues di tres bia asi e ta bai. E ta bai kas, e bai kas bai sigui hasi su kosnan ke ke hasi na kas. Nos ta buska un minister ku si ke hasié. E problema ta ku konstantemente nos ta buska hende pa bin hasi e trabou, anto nan ke hasi enteramente un otro trabou. Anto ora si bo no por keda, bo tin ku bai. Nos tin ku buska, keda buska te nos haña unu ku si por hasi el. Ke men di, esei ta e e lokual ku mi tin pa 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 enseñansa. Anto awor aki den e partido nobo ku nos a bisa ku No, pero tin un par di pregunta mas pa bo awor aki. Tin un par di pregunta mas. Un di e preguntanan ta, bo a bai ku e asiento di Pueblo Soberano? Bo a horta e asiento einan? Ki bo punto di bista ta riba esei? Mi a tende un par di bia, mi ta kere hende ta gusta tira kon e papia ku kende papia kos sin pia sin kabes. Señor Hansen a bini komo eksperto, el a bini e disi aki Cordoba no e asiento ta di Cordoba e ta, e no ta di niun partido di Cordoba e ta. Na momento ku Cordoba ta independiente e ta keda sinta riba dje, ata mi sinta riba dje te awe, riba dje mi ta sinta aki. Mi na parlamento mi ta. Ke menti? Um, e, e, mi, mi bai ku niun, mi bai ku nada, mi bai ku nada, nada, at all. Anto ami no, ami no kera papia mas over di kos tampoco, pero mi, mi ta keda contestando ke bai mesun kos. Ora ke la bisa no, e asiento di Córdoba, di nueve mas. Anto, na niun hende ni nada. Ama keda den den um, parlamento ketu bai, mi no bai nunca minda, warda mi temporada caba pa mi bai eleccion, no bai eleccion, nada otro. Ke men di, Tem un pregunta pa aki. Hort, mi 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 hort ni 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 un kos, mi tati 1450 voto. Anto ma ma keda e idea. Mi sa, mi sa ki otro mester hasi. Mi sa ku ta drumi mester drumi idea pa nan sa ku mi tin idea. Pa no, mi sa mi sa ki nan nan ta pensa, pero nan ta keda papia riba dje, mi ta keda kontestá nan mesun kos. Okay. E asiento ta den mi man, ora mi ta kla, mi ta kue pasele pa um, e hendenan ku mester pas'é p'e, ta kla no. Awor ki Okay. Pregunta. um, ke mi kos di ku esun asiento ei Pueblo Soberano ta bai si mester bai pre, pre-eleccion. Pregunta, Esaki ta di Henry Isenia. Un sugerencia, señor Córdoba, por favor, di awor en adelante, por favor, bo lider lo ta un persona inteligente, zorg pa e no dal su curva mas. E entrevista cu e periodista holandes a duna pueblo hinteramente un imagen robes di e meneer Alberto, cu ta hopi jammer. Ki bo punto di bista ta esey? Bon, eh, bon, eh, bon, e, e, e ta jammer berdad, e meneer ta punto. E ta jammer berdad, e ta jammer pa nos tur, pero um, mi ta kere, mi ta kere, ora, ora, a mi snik mi ta. Si bosan ta skibi, si bosan ta um, publica uno, publica tur. Esun nunca papia robes, publica di nan tur. No, no, no bira, no bira partidario den e sentido, no. Esaki, no ta bon kuné, no, no se publica. Esaki no se publica. No, publica di tur. Ami a kana e henter e ruta ei, e dia ei, m'a papia ku tur tur hende. I i ami mi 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 manera di atendé ku periodistanan ta papia e kosnan manera nan ta, handle e kosnan manera nan ta. Si e si e e periodista desviá, hasi kos robes, mi ta mi ta bis'é gewoon, pasobra ami no tin problema bis'é nada. Pero ku ku lokual ku el a hasi a a molestia hopi hende, bèrdat. Ma ma tende hopi reklamo ku tur kosnan, enton ma ma purba di papia ku nan di tur manera mi splika nan kiko otro. Paso si paso wak si tabata ta si tabata ami ora ku mi a yega i nan a bisa mi e ke tende vis mi dice ke na papiamento bo ta hasiel? Wak ke ta bisa mi, mi sa no mi sa papiamento mi dice di straño bo sa papiamento? Anto bo ke pa mi si sa hulandes. Anto mi sa hulandes si, pero mi kere papia na papiamento ku bo. Anto lo men ke den lo men ke den huki e tambe. Ke men di um, bo ta un periodista ku ta bus ku semper ta bai entrevista pa hinka un hende den huki, ken ku ta ken ta buska hinka den huki, anto bo ta un otro otro periodistanan ku simplemente ta bini puntra bo pregunta, duna bo espacio pa bo kontestá, anto si tin mas aklaratorio duna bo espacio. Anto esei un periodista mester hasi. Purba di hasi pregunta i yega na e lokual ku bo meta ta. Mi ke sa di bèrdat kiko ta kiko ta kiko ta kiko, anto di bo ta bo ta puntra. Pero e yo Senia a puntra mi tambe ta kontest'é mesora. Ami asina mi ta mir'el, anto mi ta komprendé ku e hende bisa no, pero kiko e gai mester bai siña hulandes, e gai mester tòrna ku bolbe. Hopi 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 bon. Mi ta kere ku e mes lo hasi esei, anto mi ta kere e ta un hende basta serio, e ta un hende ku basta kritiko riba su mes. Anto mi ta kere ku lo mi ta kere den kalke otro entrevista ku bini pasobra lo mira bek atrobe einan. Pero e e esun ku ta para pa e partido aki komo e esun ku ta papia pa e partido aki ta señor Leopold. Ok. Pero pregunta, pregunta di poppetje dus dat. E partido lo yega 800 firma? So e ta bisa kere mi ku lo no yega 800 firma. Ok, ok, ami, ami ta un hende, ami ta un hende, pa mi logra un kos, bo tin ku challenge mi. Anto el a challenge mi, anto mi ta mustr'el kon lier nos ta yega mas ke 800. Nos ta kla pa esei tambe. Nos ta yega mas ku 800. Nos ta yega, nos ta yega. Nos ta yega. Kiko ta e promé kos ku bo stan Ora bosnan drenta parlamento loke mira hasi segun lista di prioridad. E prome tres kosnan. Bon, e prome tres kosnan, nos, wak, nos tin kos, pero e prome kos ku ami a kuminsá ku e partido ta, mi a duna tur hende e e reglanan di reglamento van orde di parlamento pa nan siñ'el bon, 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 bon di nan kabes pa ora si ora yega momento dentro den parlamento nos tin nan ready pa bai parlamento pa pa defende lokual ku defende e leinan nan sa nan atende ku nan esei ta prome kos ku ma sòru pa nan haña den nan man. E di dos kos ku mi ta kere ku nos tin ku hasi depende Depende. Bo tin ku depende di masha kos. Bo, bo tin, bo, sea bo ta ku, bo ta ku un asiento, bo ta den oposishon, òf bo tin dos asiento, bo ta den koalishon, òf bo ta den oposishon tambe. Ta ora bo ta den nan, bo ta bai kuminsá, bo partido ta bai kuminsá move pa bi, pa, pa bisa bo, hey, nos tin tal proyekto, ke men wak pa bo kuminsá papiele pa nos kuminsá bai riba dje, bai riba dje. Si, si ta, si ta den tur e kosnan mi tin ku skohe, Mi ta kere atrobe lo mi skohe enseñansa pa mi sinta ku e sindikatonan di di enseñansanan dun ke tur hende nei laga nan den vèlt splika mi e problemanan di mas grandi ku nan tin anto pa ami kuminsá traha riba dje pa mi hiba enseñansa kaminda mi ta kere ku nos mester hib'el esta un enseñansa liber un enseñansa super bon un un enseñansa ku ora ku e mucha kabe studia e por bai studia rond mundu pasobra e ta dominá ingles, dominá su hulandes, e ta dominá tòrna, e ta dominá kiko. Ke menti enseñansa ta hopi importante pa nos pais, nos tin ku keda riba dje, anto ri mi ta kere esei ta un di e promé puntonan ku nos ta bai kue. E di dos punto ku nos ta bai atendé riba dje ta e parti sosial, kaminda nos tin hopi hende ku a pèrdè trabou, hopi hende ta sufriendo, hopi Kòrsou ta yora pasobra Kòrsou su hendenan ta yora huntu kuné. Nos tin ku bai buta nan stòp di yora, nos tin ku buta nan hasi nan trankil i sòru ku yudansa di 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 pueblo, ku yudansa di di parlamento, ku yudansa di e minister, ku yudansa di tur hende, ban buta e trayekto sosial na un manera pa hendenan sinti nan di bèrdat ku nan tin un ministerio sosial. No no manera awor aki ku Ba drenta bo ta haña bo ta haña ku Pueblo Soberano a bini ku un un proyekto, e proyekto ta andando, e ta andando bon tambe, abo ta drenta komo minister bisa no, mi no ke nada di Pueblo Soberano, bo ta kit'ele, bo ta bin ku un proyekto ku bo ta yam'ele Porta pa Trabou. Anto final di kuenta e Porta pa Trabou ta resultá Dilanti hues. Bo san tur dilanti hues pasobra no no sa unda e 1.3 miyon a keda. Ke men di ta e tipo di kosnan ku nos tin hasi. Bini ku reglanan pa nos stop e malversashon ku tin den den gobernashon, anto bin ku reglanan duru pa esunnan ku hasiele tòg ku nos por handle i um, laga bai dilanti wes pa e paga e debe ku e ta hinka e pais den debe. So si bo mira bon, tur hende ta kue plaka, pero esun ku ta paga ta e, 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 e burito di karga ku ta pueblo. Ta nan ta paga. Entonces nos tin ku sòru pa e kos ei stop di sosodé ku pueblo ta paga kos pa otro hende ku a hòrta sèn anto bai gosa. Esei ta e puntonan ku nos ta bin kuné klarito klarito dilanti pa nos atendé. Kuantu asiento bosan ta pensa di haña den e elekshon benidero pa drenta parlamento? Bo sa, komo un partido nobo, bo ta pensa ku si bo haña un ta bon. Ami no. Ami komo lider di kampaña ta bai hinka tur mi máksimo esfuerso, mi ta kere nan ripará kaba ku m'a bin ku eksigensianan ferfelu, m'a bisa nan m'a bin pa yuda e partido i mi ke yuda e partido pa e bai dilanti. Anto bai dilanti pa mi, mi ke dos pa tres asiento ami ke pa mi por konta den e gobernashon, pa mi tin un sei den e gobernashon, pa mi por yuda hiba e pais aki den e direkshon. Ounke nan ta oposishon, ami ta por ta koalishon. Ounke nan ta koalishon, ami ta oposishon, Ami mester yuda di kana e kaminda ku mi partido a delineá eiden pa hiba e pais aki na e miyon miyon etapa di nos bida, esta un ekonomia ku ta kana, un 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 hendenan ku ta paga nan belasting, hendenan ku ta ku ta komprendé, hendenan ku ta laga enseñansa liber na pas pa e sigui kana, hendenan ku ta stòp di molestiá nan mes di bisa miyon mi ta gusta trata ku estranhero prome ku yu Kòrsou pasobra yu Kòrsou ta vervelu no yu Kòrsou no ta vervelu yu Kòrsou ta vervelu yu Kòrsou ta na su luga na su pais ta anto e ta e tin derecho haña lokual ku e tin derecho riba dje anto einan mi ke tambe pa e hendenan na SOAW haña un opleiding Kon ta atendé ku e hendenan aki pa bo no brongosa nan, papia malu ku nan, anto disidí riba bo mes ku mi ta wanta su kos, ke e petishon di dje ku el a pidi di sèn, mi ta want'é kuater sinku luna mas despues, anto e hòmber ta sufri e banda nan, kai será pasobra mi ta di sèn, el a el a hòrta un par di koi, un bleki sosèshi ku nan ku esera, nos no ke koi. Nos ke pa nos pais ta digno di ta representá e penshonadonan, e hendenan ku ta na kas sin trabou, yuda nan pa nan haña trabou, habri oportunidat pa nan haña trabou. Ami, ami, mi ta kere bai no tur hende sa dje kos. E kuenta di kasnan di gobièrnu ei ya kaba un biaha. Ma bin kuné, pero ma mi mester a baha dos dia muchu trempan, mi no por a sigui kuné, pero mi no a lubid'é. Anto awor aki mi ta bin bèk kuné atrobe. E kuenta di kasnan ei nos ke bin bèk kuné. Ke men di, nos tin hopi kos nos dilanti, pero mi ke pa e gobièrnu, kua gobièrnu ku sinta, hinka nan kurason bou di e pais aki, anto tene den laria, anto bringa p'e pa e por haña lokual ku e meresé. Pregunta, dos pregunta mas, anto despues un invitashon n'e. San ku ta sigui bo. Uh, señor Córdoba, kon mester Mi, mi no interpretá ta tende bo, Marami dos. Kiko. Sí, kon mester interpretá si resultá ku No, mi no ta tende bo atòl, mi no ta tende bo atòl. Nada, nada. Nami wak kiko mas nos por hasi aki. Nami, nami check ku hendenan riba Facebook. Ya, Santa ya, ba drenta, ba drenta, ba drenta, ba drenta. Ba drenta. Sí, ahorita bo internet ta bai. Pregunta, kon mester interpretá si bosnan partido no haña un asiento den parlamento? Kon bosan ta interpretá esei? Bon, e ora, e ora nos tin ku bai bèk den nos mes kas pa wak kiko nos ki nos hasi robes. Anto ori um, pa pa sinta rustig, tuma tempu den e añanan ku ta bini pa yega na e otro elekshon pa wak kiko ta bai hasi den den e direkshon ei bèk. Uh, sin rabia, sin nada, pero bin kuné. Pero ami, ami personalmente ta bisa bosan ku un asiento ta den ta den ta den nos handbereik, nos tin einan, anto nos ta trahando ku alma i kurpa pa nos yega, mi nos mester yega, ta mi nos mester yega, anto um, keremi, nos ta, nos ta, uh, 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 nos ta contento manera cos ta bai awor aki. Nos tin yudansa di un candidato y hende ku ta rondó di nos. Mi, mi, mi no tin miedo di keda sin haña un asiento. Ok, ahora e otro pregunta, ¿cómo se interpreta si resulta ku bosnan no haña sosten pa bai e elekshon benidero? E ta un rechaso di pueblo òf ta muchu partido nobo di repente ku hasié mas difísil pa skohe? Bo sa, bo sa, ami sigur lo no tuma ele komo un rechaso di pueblo. Pueblo, pueblo, pueblo ta haña ta hende ku un kandidat di dieseis ku binti partido, e tin ku bai analisá tur, e e por analisá tur, por ta el a gusta uno ku ku kisas a a a keme kosi, manera mi a bisa bo rati, a duna un envelop ku shen lenje, e ta bisa mi ta vota pa nan, pensando kisas e ta bai sigui haña shen, kaminda mi sa kaba e no ta bai haña, kimen e tipo di kosnan bo tin ku tur e kosnan bo tin ku overweeg, pero nos nos partido no a bota nos den e posishon, nos a bota nos den e posishon, nos tin ku hasi nos kos leu mai tur nan kiko nan tur ta hasi, hasi nos kos pa nos kue nos asientonan, hasi nos kos, esei nos tin ku hasi. Bo stem no ta sali. No, nos a ban conclui. Ki, ki mo mensahe ta pa hendenan na Facebook ku ta crítico anto esnan ku podi ser ta scogiendo o carona nobo? Ki bo tin como Ok, prome, na primer lugar, mi ke, mi, mi ke yama hendenan di Facebook uh, danki pa a sostené e Facebook konstantemente. Ki ora ku tin kosnan di Kòrsou, nan t'ei, nan t'ei. Bo ta mira e nan, bo ta mira e nòmbernan, nan t'ei semper. Anto, semper nan a bini ku preguntanan asertá, ku preguntanan ku bo, bo, si bo no ta bon den e kos ki bo no sa, bo, bo, bo ta keda laf, bo ta haña un hende ku ta kontestá bo, bo, ami ta kontestá konstant, mi ta keda djis un ai den e kos ki mi konosé e mundu ki kaba. Mi ta yama nan danki pa tin bia push duru pa nos hasi kosnan mas mion, pasobra ta esei bo mester, bo mester, bo mester hende ku ta mele, mele, mele na bo, anto nada, bo mester hendenan maneranan duru ku ta bin ku preguntanan fuerte pa bo, pa bo pensa, pa bo yega na kos bo yega, anto pa mañan Dios ke, ora ku bo ta den parlamento òf bo ta minister, nan por bisa bo, m'a puntra bo tal pregunta poko dia nai, bo a bisa mi tal, pero bo no ta funshonando ku ne manera bo a bisa mi, anto ora ku nan por bisa bo den bo kara. Ami E bandanan mi tabata ta bon semper den e sentido ku ora mi bisa A, mi ta para p'e, mi bisa B, mi ta para p'e, ora bo bin puntra mi, mi por defende mi kurpa i bisa bo ta kiko a bai rubes, anto mi ta duna bo prueba so ami sin, ami no sinti niun problema pa un un hende di pueblo bin bisa mi, bo a papia tal kos ayera, bo por laga mi wak, mi ta stap teke. Ta di betan, ta di mi, di bo. Mi ta papia pa pueblo, di betan mi ta. Ke men di, ami ta yama nan danki pa hasié pa mi, mi ta spera ku nan ta keda mesun skèrpi. Manera semper, anto kere mi, mi ta sinti mi bon awor aki, mi, mi por bai, mi por bai elekshon aki sin ningun problema, pasobra m'a traha duru, pasobra m'a traha duru pa mi haña asiento. Mi n traha duru simplemente pa bai preso, m'a traha pa mi pasa pre, Anto bai ku e mi asiento dena pa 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 ta p'esei m'a tuma e trabou di lider di e elekshon aki pasobra mi ta kere ku nan lo mes lo papia despues ku ami ta trèk nan hopi duru so mi no ta siweka e kos aki mi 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 mes a buta mi mes den e posishon aki. Anto mi tin ku traha p'e. M'a traha duru, awe madrugá tres or di madrugá m'a kaba drumi, m'a lanta fecha tor pa mi hasi mi kosnan. Mi tin kos, mi tin un kantidat di hendenan, mi tin un kantidat di hende ku a yama mi pa bin tuma nan adrès, pa yama nan adrès ku tur kosnan. Mi ta kontando kaba, mi ta kere, mi ta kere awe ta djaluna, mi ta kere pa djarason mes nos partido por bisa m'a pasa. Bueno, mi queria mabo danki, desea bo hopi éxito. Anto mas adelante nos lo bolbe conversa ora nos asina leu sea como está pasa of no pasa of awor como está pasa pa nos por sigui conversa abo hunto cu e lider di partido, señor Alberto, no? Ok, sí, señor Alberto, Peter Alberto. Peter Alberto, ok. Éxito! Danki na bo, danki na bo y na bo oyentenan. Sí. Nos no bai ainda pasobra nos tin huntu ku nos tambe Jonathan Peters ku lo bai kombersá ku nos. Pero mi tin e video aki pasobra e dominio di nos idioma ta sumamente importante. Pasobra si nos no ta dominá nos idioma, ora hende hasi nos pregunta, nos mente no ta permití komuniká lihé. Anto Seth Wright a kanta esei, mi ta us'é komo e parti pa nos por switch for di señor Cordoba pa yega na señor Jonathan Peters na mi wak e kantika aki e tene. Ki mi lenga ta nifiká pa bo? Pa mi ta mi forma di ekspresá mi mes, pa komuniká ku tersero, otro hende, pa mi por biba komo hende. Sin un idioma, sin mi lenga, mi no ta komuniká. Mi lenga ta nifiká pa mi por komuniká ku otronan. Mi lenga ta nifiká tur kos pa mi. Poder di ekspreshon, poder di komunikashon, poder di. Bueno, ke kero aprenderla. Sobra dor ku mi ta tantu aña aki na Kòrsou, mi ta pensa promé ta italiano, dor ku mi ta italiano, e di dos lenga ta papiamentu. Mi ta kere hopi bunita ku hopi hende ke siña aki kon pa papia. Ta loke mi ta komuniká ku mi klientenan asina. Papiamentu ta un kos hopi úniko ku mi ta haña, pero nos tin ku siñ'é hopi mas mihó asina Kòrsou. Mi lenga ta nifiká hopi kos pa mi. Mi lenga, na mi lenga mi ta komuniká hopi mas mihó, bedijf un kos hopi mas mihó, kiko mi ke bisa bo pa bo komprendé mi mas mihó. Komunikashon, sabiduria, ekspreshon. Mi lenga ta nifiká pa mi amor, dushi hende, stimashon. Mi lenga ta mi kultura. Tur kos. Mi yunan a lanta nan tur na papiamentu. Mi lenga ta nifiká atendé ku mi klientenan tur dia. Primero pa mi química. Papiamentu ta mi idioma, segundo idioma. Mi idioma, mi lenga ta mi defensa na promé lugá. Di dos, mi lenga ta mi ekspreshon, pasobra ku ne mi ta ekspresá tur loke ku por sali den mi kurason. Idioma ta nifiká porta pa mi drenta tur kaminda. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit i sosiedat Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. A la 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 Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganto di nanishi na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra e mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon erki. Primo Candelaria, na Luis Daal, Pierre ku Juliana, ahí den Plaza o den Barberia, ore pidi man o divorcia. Foi chiquito te ku bo bira bieu. Para na tranque, grita colá. Tayu ochi di mi mameta. Manate ku mi lenga na boca. Manase ku mi lenga na boca. Manase ku mi lenga na boca. Sí, asina ei, nos ta ban drenta un bek nan ku e persona ku bosan konosé esaki, e persona ku su so si mester ta sali protestá, Jonathan Pieters. Esaki ta ora el a bai huntu ku e grupo di e partido aki, lista pan, Partido Aliansa Nobo, ta nomber Jason Pieters Jonathan G. Esaki kombersá kuné pasá un tiki mas, kiko ta movele ku un persistensia di manifestá ku asina vigor pa motivá hende na kambio. Interesante ta si e echo, esei ta mi punto di bista, e echo ku kada bes di nobo periodistanan hulandes ta kue nos parlamentarionan i nos hendenan for di base. E mesun periodista hulandes Ku a biba mas hopi aña ta trapa pa radionan ku ta solo di e pueblo aki, di e parti hulandes, pero ku nan no ta dominá e hulandes, nan no ta dominá e papiamentu. Awor ta kada ken su derechi pa keda pegá na su lenga materno. Pero tambe ta un kos importante ku pa bo por ariba sierto momento haña e nashonalidat di Kòrsou naturalmente bo tin di pasa hulandes tambe. E mester ta ta papiamentu pa bo sabi ku nos ta integrá. Pasobra komo pueblo antrion nos anfitrion nos ta lié kla pa komo akomodá hende ku nos ta konsiderá komo amigu. Komo hende ku ta biba den nos pais. E papia ingles nos ta bula ka papia ingles. Anke ta machiká nos ta machik'é. E papia spañó nos ta bula papia no spañó mas mihó ku ta posibel saliendo for di punto di bista podisé no ta dominá mi idioma. Anto e hulandes tambe kaminda nos ta puru un di hasi anto hende ta us'é pa hari nos. Anto esei ta trese un kompleho adishonal pa yunan di tera pa nan dominá e idioma. No ku nan no por papi'é, ku nan ta domin'é Ku trankilidat ta nifiká ku nan velosidat di pensa den idioma ei, den e tipo di entrevista aki ku ta un pregunta tras di otro ta bai bini, kaminda ta puroma di kue e tòp di bo pensamentu pero tambe yega na bo spiritu. Kon serio bo ta pa ku e elekshon, pa ku e kambionan ku bo ta bini? Si bo no por kontestá na hulandes ta nada problemátiko pa bo bis'é na papiamentu pasobra e grupo ku ta skucha e radio hulandes enanan ta tarea di e periodista i nan pa tradusí e loke abo ta papia nan pa nan. A no ser ku abo ta buskando pa e doelgroep hulandes i tambe vota pa bo, ato bo mester dominá e hulandes bon, splika den un rat di tempu kiko ta bo metanan. Bo mester tene komo parata kennis, tal kos, tal kos, tal kos, tal kos mi ta bai hasi. Anto e úniko e úniko partido nobo ku ta Jules Koopman ta esun mas sabí den nan tur pasobra el a bisa fe trempan e ta hasi papiamentu, el a splika tambe e ta yuda hulandes, e ta asistí hulandesnan, e ta huntu ku hulandesnan, e ta kòmbersá ku nan. Ora e ta hasi entrevista, komo rèspèt pa su idioma e ta usa papiamentu. Anto kere mi mas mihó bo ta domina papiamentu, mas lihe i klaro bo ta den kon ta e mensahe ku bo tin di manda. Anto ora ei e dominio di idioma ta permití bo move e pensamentunan ku bo tin einan pa otro komprondé pasobra bo ta usando e palabranan korekto. Paso si bo usa pa bo bisa hendenan ku no a nifiká nada, hendenan korupto, bo yama nan pestisida, hendenan ta ribu. Nan ta ribu, so bo usa un palabra robes, nan ta ribu, anto nan a buska kos pa hari. Ke desir tin mas polítiko. Remo Schamis tambe un di nan ku nan manda un video viral, mi no ta e pone pasobra boso nan tur a wak e kaba. E punto ta, nos tin di siña komuniká mihó, anto lo tabata bunita ku fuera ku nos ta hasié na papiamentu, nos ta bis'é na papiamentu, anto nos ta dun'é nos tradushon na hulandes, ingles i spañó. Anto ora ei bo ta mas, bo ta kanda un stap dilanti di normalmente un periodista ku semper bai e por tin un di dos agenda ridikulisá bo, pasobra no lubidá si e laga e video ki bai kore na Hulanda e ta kousa e ta yega te te den man di parlamentarionan ku gobièrnunan aktual ku ta kuminsá forma un punto di bista negativo di nos wesendenan. Oke, nos manda entra den kombersashon ku Jonathan. Jonathan, bon dia. Bon dia, bon dia. Ta escuchando mi? Sí, mi ta contento cu bo ta den e programa djawe. Pa nos conoce bo mas di cerca, pasobra bo ta number diesnuebe, no, diesnuebe no. Diesun, diesun. Diesun riba lista. Uh, na mi cuminsa na haci pregunta, kico pone cu bo join e partido di Amado Royer cu ta pan? Loke ku a pone mi join partido pan. Loke ku a pone mi join un partido, m'a buska diferente partido i m'a m'a skohe kua su ideologia a kai mas na mi lucha di revolushon ku m'a sali p'e. Esei ta e e e expreshon ku a sali mas pa e revolushon anto el a kai anto e meresidamente riba su Amado Royer su su filosofia ta pa kambia e leinan. Mi ta ami ta papia di konstitushon òf staatregeling pasobra mi no tin masha knowledge di politika. Keseinan ke desir mi ta un siudadano gewoon, komun i koriente manera abo ku ami, ku a rabia ku e sistemanan ku ta pasando awoki den nos den nos den den nos region kaminda nos por ta hopi mas mihó ku lokual ku kualke otro hende ta pensa ku nos no por. Bo komprendé? Sí, m'a comprendé. Anto, ya, esei a pone mi ye acerkele i postulá riba su lista i ya, mi a, a bis'é no ta importá mi ah, number ni nada. Na mi, na mi último riba e lista, e, el a hisa kara wak mi, smile bisa mi, bo sa ke ta nifiká ta último riba lista? Mi di kuné, no, mi sa nada di polítika. Es decir, Eiden ke tanto, bra, eiden na nos tin ku siña e e e e e e kos shushinan ku nan a hasi pa por klara nan. Anto, bra, bo por bisa bo ta bai bisa, ah, mi ta bai hasi kiko pa pueblo, mi ta bai hasi tòrno, mi ta bai yuda pueblo, pueblo tin trabou ku kon, anto bo no sa ki kontienda e gobernashon anterior a hasi, ta stroba abo pa bin nobo di por traha. Bo komprendé? I esei ma a konse a a pone mi bai saka dje di kome esne ke ya no ta un honor p'e tambe pa mi karga lista paso lista ta un ex minister un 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 hende ku a hasi algu pa Kòrsou ta karga un lista anto e ora mi a sinti mi kontentu ku esei tòg paso ami no importa mi importa mi number importa mi ta riba un lista anto laga e pueblo disidí pa nos por pasa pre-eleccion anto por ta den gobernacion pa por pone e cosnan cana manera debe ser, un Corsou liber, independiente anto sin yun problema mental y fisicamente pa nos comunidad. Johnny, mi pregunta na bo ta, hendenan ta discrimina bo y sinti cu bo ta un menasa pasobra dia bo so a bay puna Kiko motivá bo pa bo bai so sinti no distensia riba otro hende? Anto ku a pone ku militar ta sera punto kompleto. Konta nos un tiki e dia ei kiko a motivá bo pa bai, anto e echo ku hende ta pensa ku ta un terorista bo ta. Wak, tur Tur hende, tur hende tin nan derecho y mi ta duna privilegio na un hoben tog cu ta meneer Long, Mutuey, pasobra el a habri bista di hopi hende cu. Bo tin derecho di por manifiestá kontra un gobièrnu ku ta maliversá. Mi ta yama nan ladron. Ok, pasobra mi no tin prueba den mi man ku nan ta ladron, pero tin maliversashon sí. Anto kosnan ta kanando den un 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 situashon hopi penoso ku nos ta ku nos Kòrsou no ta desaroyando, no tin vishon, no tin struktura. Anto bra e momento ku e a kai será ei a disidí ku no, ta abuso e koki ta, anto bra e si e ta kai será anto mi tambe tin ku kai será, ke desir anto e ora mi ta kere ku si ami kai será e ora mi ta kere pueblo tambe lo tin ku bin sigui kai será paso imposibel bo ta arestá un hende pa su derecho anto e ora ei mi a disidí di lanta mi ta trempan mi tambe kue e bandera Anto hombre sigui pasobra ta un lucha di libertad, un lucha di di hopi tende nos lider defuntu papia over di independencia y semper ami tambe a boga pa esey, pa nos libertad, pa nos por por progresa. Kòrsou ta hopi chikitu, Kòrsou ami ta sinti ku Kòrsou ta un parae un paradi un paradijs, un diamante riba su kurpa ku hopi pais na mundu mester i dje. Ok, den pasado e ta tin su kontiendanan, pero awor ke el a bira kosnan moderno ku hopi teknologia ta bai, ku Kòrsou por drai riba su mes. Kòrsou por manera Merka tin 52 estado, ke desir Kòrsou por negoshá ku 52 estado na Merka. Den Europa tin tambe tin mas ku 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 djes pico binti estado mas tin mas tin mas estado na parti America tambe Brasil Venezuela tin mas estado ku nos por traha kuné ke si ku nos por haña kuminda fená nos por haña palu fená nos por haña tur tipo di kos tur tipo di materialnan barata nos por haña tur tipo di kos di nan mes di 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 negoshá ku nan anto bo ta produsí bo ekonomia bai dilanti. No, bo no ta keda wantá un kaminda di dependé solamente di Hulanda, ta Hulanda tin ku manda sèn, ta Hulanda tin ku hasi kiko, ta Hulanda ta disidí si refineria ta drai, anto e si ta bai djayabana bati kèlki pasobra e si mester dje gas. Anto ora nos ta keda wantá kinana, hopi hende a bai kas riba un dia di tata ku ta renombrá ku kada aña riba dia di tata, bo ta keda kòrda ku hende a bai kas riba e dianan ei ku ta hasi doló ku ta algu ku memorisá ku hopi hende bai kas. Anto e ora bo ta bisa kiko nos ta bezig kuné, ki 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 nos gobièrnu, kiko e antañonan ta bezig kuné, hendenan ku ta bisa ku nan di zogenaamd hopi skol, nan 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 tin hopi enseñansa pero tòg tin manipulashon. Anto ami a disidí e ora ei komo komo un pueblo ku ta traha tambe pasobra mi ta un taksista, anto mi no ta mira desaroyo tampoko den turismo, anto mi ta mira ku e e personanan aki ke atrapá e hulandesnan ke atrapá e turismo tambe. Wak, nan mi splika bo tiko, nan mi splika bo, nan mi bai tiki mas dip pa bo por komprendé mi ki mi ke men ku bo. Wak, si Kòrsou bai independiente no, Ku Kòrsou bai independiente no ta nifiká ku nos no tin fondo, nos no tin nada. Dikon? Paso Hulanda tin tur kos, Hulanda tin offshore, Hulanda tin refineria, Hulanda tin dòk, Hulanda tin hustisia, Hulanda tin tur nos basenan fuertenan ku si dado kaso, ok, ta bo independensia bo ke, ok, tum'é, pero bo no tin nada. Ok, bo no tin nada. Otro banda un hende ta bisa bo, no, Nos ta di Hulanda, ban bira Hulanda, ban ta di Hulanda, pero bo tin ku keda den konosementu ku ora ku bo bira di Hulanda, no, bo tin ku wak ki negosiashon bo ta deal ku Hulanda pa sa ku bo ta bira kiko bo ke bira. Pasobra normalmente ami ta pensa ku ami ta hulandes kaba. Tur privilegio hulandes ku Hulanda tin, nos tin. Awo ta aki bou na Kòrsou e gobièrnashon ta hunga un polítika riba e sistemanan i e reglanan i e manipulashonnan ku tin internashonalmente di Hulanda ku ta kai tambe na bienestar di Kòrsou òf nan mi bisa bo sigui na bienestar di Antias kompletu. Pasobra tur loke ku ta kai bou e kolonia hulandes ta hulandes e ta, e reglanan ta keda hulandes. Pero na nos akinan nos ta kuminsá na diskriminá nos mes. Un por ehèmpel Biesheuvel. Hulandes a bai biba, Oropeo a bai biba, e nana un por toka muzik ta kansel, bo ta bin kibra ami su kultura. Pero ora ku bo ta na Santo Domingo si, bo ta bai mei ku nan kultura, pasobra si nan ta bati bo saki bo saka bo na kareda. Anto aki nana na Kòrsou nos tin no no nan a siña nos laga nan pa Dios, kere den Dios. antombra soportá abuso. Bo komprendé antombra e e filosofianan enanan nos tin ku kuminsá na kambia nan. Nos tin ku kumbia kuminsá na kambia e strukturanan ku nos tin fe chikitu pa nos por desaroyá. Un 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 manera un ma aha. Tin un pregunta pa bo. Kiko ta kunda ku bo ke mira kambia? Nan mi pone e plachi aki pasobra nos sabi ku Joe Biden ta ei sa ke sali awe. Merka no ta rekonosé Guaidó mas komo presidente interin. Kon bo ta wak esei i kiko ta spera di nos gobièrnu ku a rekonosé esaki pone nos pèrdè mas ku tres aña i bintisinko por shento di nos ekonomia for Venezuela? Guaidó no tabata nada, Guaidó tabata gewoon un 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 hende mesun kos ku ami ku a sali rebeldiá por ta kontra Chávez su mal maneho. Anto el a haña un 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 tiki poder pa ami via di Merka tòg, un tiki plaka. Pasobra tur e konan aki ta wega plaka, Tico. E konan aki no ta wega di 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 noble pa pa humilde humildat pa hende. Kòke ta wega plaka, wega demostrá kiko mi por pa abo por haña voto. Bo komprendé? Si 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 bo no por hasi esei, bo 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 no ta nada. Anto ami a bin gewoon pa konsientisá e pueblo ku e balansa entre e e e e e di nos libertat ku ku ta boi di un mando ke tu bai es di esclavitud. Bo comprende pasobra wak hende bisa no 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 ta pre guera entre preto ku blanco. Ok pero e ta simula e guera preto ku blanco dor ke ta algo historico e ta algo ku ta bini for di di antaños nan e ta bini fe fe tempo di Egipto fe tempo di Jesus E ta bini fe dje tempunan ei ku Hesus mes, su mama Hosé ku Maria mes ta tin ku hui for di for di Israel pa bai pa bai Egipto pa kuminda, pa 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 sobrebibensia. Pa komprendé? Anto anto fe e tempunan ei bo ta tin e e tipo di kosnan aki. E reinan e reinan ku tabata ta manda e tempu ei No tabata reinan humilde, ta reinan ku tabata ke poder. Bo komprendé? No ta reinan ku tabata ta adorá pueblo ni nada. Bini nan tabata bini diktadura, esaki ta pasa ku bo ke, nan a kapilá bo, nan a matá bo. Anto ora semper el a bira un revolushon pa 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 libertat òf pa igualdat kon ku nan ke yam'ele pero bo libertat tabata ta e derecho mas mas prinsipal pa pa bo por logra algu pa bo por sobrebibí pasobra antes di ku ta kuminda nan tabata interkambiá ku otro ta diripiente e kosnan a wòrdu kambiá na sèn ku material. Bo komprendé? Anto e tempu no, nan a bisa nos, wak, hopi hende ta konfundí. Anto e blankunan a konfundí nos hopi. Te ku awe nos ta konfundí i nos ta mará na religion. Ok? Martin Luther no, tabata e hende ku a kambia skritura di Beibel. Hopi hende ta bisa bo, no, kiko skritura di Beibel, e real Beibel ta Latijn. Ok? Hopi hende no sa mes di e historia di e Beibel. Foi e komienso ei den e, e Beibel ta tin manipulashon fe ora ku nan a tradusí e Beibel. E Beibel no tin su bida kompleto di historia den dje. Miles di aña Promé e tabata tei, awoki e Beibel ku nos tin te ku awe ta e Beibel di 500 aña. Ke si bo protesta, un di bo protestanan ta ku religion a dominá mundu. Enton laimi bolbe pone e plachi ku mi a bisa, pasobra bèrdat ta, ta Union Europeo ta kore sali awor akinanan pa bisa ku nan no ta rekonosé Guaidó, pasobra nan sa kiko Joe Biden ta bay hasi. Joe Biden no ta sigui e polítika di Trump, ta p'esei nan ta kore sali hasi esaki. Anto mester komprondé kon nan Merka ta grita, Europa ta sigui, Hulanda ta sigui pusha gobièrnu di Kòrsou. Awor unda gobièrnu di Kòrsou ta? Unda Hulanda ta pará? Pasobra no bin preshon riba Hulanda. Unda Hulanda lo ta pará? Hulanda no tin ni gobièrnu, e gobièrnu a kai. Un gobièrnu diskriminatorio ku a target yu Kòrsou, Turko, Marokano, Zigeuner, loke nan ta yama, nan ke yama skòri mòri hendenan ku nan no ta gusta mas abou den nan komunidat pa por a hasi un abuso kontra di nan. Anto loke a pasa ku Kòrsou, loke a pasa ku Union Europeo, loke a pasa ku Hulanda, loke a pasa ku Merka i ku e gobièrnu kinan ta ku nan a permití nos kibra nos neutralidat ku un pais bisiña, posishoná un posishon antidemokrátiko, anto kier a mete ku nan asuntu den diferente manera, kasi yuda Merka atraves di ayudo humanitario hinka un ehérsito na Venezuela. No lubidá ku Venezuela no ta lubidá esaki. No Venezuela, República Bolivariana de Venezuela. Ta nifiká tur bes e negoshi ku Venezuela si. Anto abo a yega esei. Kon abo ta wak ku tur esnan ka bin prohibí, inkluso diferente pais na Europa, ta buskando e e materia primanan ku tin na Venezuela pa haña un konseshon ku ta duna nan privilegio pa por saka nan. Wak, mi ta bole mi ta mi ta bole mi ta bole bisa bo Tico, si si nos no kambia nos leinan, si nos no bira bira independiente, nos ta keda, Hulanda ta keda negoshá pa nos. Nos no tin nada di bisa. Úniko úniko kos ku por salba nos awoki ta independensia, kambia e leinan ku manera Armando Royer ta bisa, e leinan di konstitushon, kambia e leinan pa nos por sobrebibí, pa nos mes por negoshá. Si no nos por negoshá, wak, un gobièrnu Hulanda ta mand'é bai negoshá ku Guaidó te ku awe no tin barku di fruta mas. Mi ta un taksista. Ora ku e turista drenta den mi outo no, den mi taksi no, Tico, e promé pregunta ku e turista ta puntra mi, the floating market, Tico, bo sa ku duele na mi kurason, mi mi tin ku keda balié, balié, balié te ora ku mi subi brùg. Pa mi bisé esaki ta mi sentro di siudat, pa te na final mi kibra su kurason ku e barku di frutanan no ta eksistí mas. Pa bo komprondé kiko mi ke meni ku bo, Tico, hendenan aki ta hungando ku sintimentunan di di un un pais kompleto, sin desaroyo, sin nada. Anto si bo no tin struktura pa bo por kana riba bo desaroyo, nunka nos no ta yega na nada si nos laga Hulanda so produsí riba nos isla, kabando i desmantelando nos rasa. Pone nos rasa bai biba Merka, bai biba Hulanda, bai biba kualke otro parti di mundu pasobra ya aki e bida a bira duru. Bo komprendé? E teknologia ku Hulanda tin no, dor di probechá di e noblesa di Kòrsou, hañando fondo pa pa produsí su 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 imperio ku el a produsí ayananan, anto awor ku e el a duna tur previlegio, previlegionan di di e pueblo, bo sa di magia si kiko ku bo sa haña ta bon, tin tur kos aki pa bo sa na agrado, ba komo manera por ehèmpel manera nan ta Tur kos malu, ker desir hendenan ku ta anti Dios, anti homoseksual, lisbiana, marihuana, tur e kosnan ei, nan a pone nan den un konsepto pa pa Oropa desaroyá mas lihé posibel, anto bra fe fayo nan ta siña i traha leinan kontra di e fayonan humano kende nan ta hasi pa nan por desaroyá. Ok? Ki ta pasa e ora ei? Nos aki tambe tin e mesun leinan na Hulanda, pero aki nan no ta aplikando nan. Por ehèmpel, mi ta na bo hopi aña den mi kuarenta aña di bida ku mi tin, kuarenta plus mi tin, semper gobièrnu a kibra, semper gobièrnu a forma, semper nan a a a manipulá, kana den bario, ofresé kiko, bisa kiko, nada no a wòrdu kon drechá te ku awe. Ker desir, nan mi por, nan mi bai mas leu ku bo. Un partido, el a lanta nobo atrobe wòki, pero den mi, den mi époka, den mi hubentut, ora ku mi a lanta, ta demokrat ku nashonal tabata tin bòrchi grandi den mi kura i mi famianan demokrat ku ko. Pa komand'é, ora ku mi ta, ora ku awo ku mi ta lanta, ku mi ta, ku mi a mira ku demokrat, e bòrchi ku tabata den mi kurá di mi famianan i ku ta e, e demokrat ei a saka mi nòmber. saka Kòrsou fin Nashon Uní ku awe mi no por bisa nada, anto e ta duel mi. Bo komo e ta duel mi pasobra fe dje tempu ei ya kaba ya Hulanda ta tin su mal astusia kaba pa grab Kòrsou kaba den su manganan siguiendo e politikanan e politikonan òf e ministernan ku si ku ta bai akòrt ku lokualnan ku nan ta ofresiendo aktualmente na na Kòrsou. Anto e nana nos tin ku kambia e kosnan tiko si nos no para ketu na e kosnan nos no ta progresá. Bo komo por ehèmpel Suzy Suzy ta papia ku e di si legalisá marihuana. Masha leuk. Legalisá marihuana e ta bira algu medisinal, ok, pasobra ta marihuana ta un remedi e ta, nan ta bisa suponé ta un remedi e ta, e tin konsumo tambe, nan bisa den e bario, den e gèto, sa di kaya mi ta bini, bo ta hasié medisinal, bo ke pa tur hende bin skibi nòmber, tur hende bin bin aportá, bo ke sa tur hende su bida. Pa bo traha sèn Den gashi di gobierno atrobe, sèn atrobe tin bai disparsé. Ok? Kaminda si, ban bisa un por ehèmpel, digo, si ami lo a haña e oportunidat di sinta pa drecha desaroyo di Kòrsou, bo tin ku bai mei ku sierto kosnan pa pueblo, bo no por bai kontra pueblo. Bo komo bo no por bai kontra pueblo. Ok? Bo ta buska nan, bo ta bo ke hasi di bo legal pa bo kuri sera e otro yu Kòrsounan. Bo ke bo ke am am kibra plantashon di otro yu Kòrsou pa esun di Dina Veres si wòrdu publik am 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 plantá pa e si por haña. Ken tin privilegio si privilegio no. Anto nos tin ku biba ku e mundu den e realístiko kon e kosnan a kuminsá ta avansá den bida. Bo tin ku, pa mi, bo tin ku duna tur e kasnan ku ta bende aktualmente na Kòrsou un plachi di gobièrnu aki ta bende kopadu ta tantu bo tin ku paga mi belasting fin luna. Mesun kos ku Hulanda ta kobra nan tambe mesun kos. Tin hende ta bisa bo, no, nan tin ku bai na un un establesimentu. Un establesimentu nan tin ku hür. Nan tin ku hür paga belasting. Ok? Es desir, bo tin ku kuminsá na kuminsá na perfekshoná, drecha bo kosnan komo ta bai. Pasobra wak, ora ku un sèn ta bai pa gobièrnu, no? Ora ku ta bai pa gobièrnu, gobièrnu mester sa ke ta bai hasi kuné. Ok? Pasobra loke ku nan ta produsí na Hulanda, si e por wòrdu produsí na Kòrsou, Hulanda tin hopi miedu, Tiko. Pasobra ora ku e sa ku e hendenan ei ta, por ehèmpel, mi ta na bo ta traha 12.000 florin, abo ta kobr'el 4000 pa belasting, pa lokual ke ta bende den kada kontienda, den kada kas, ku bo tin 20 kas, so Ya bo tin mas ku 80.000 florin pa luna. Bo kont'el den un aña ta kasi un miyon. Anto mi por drecha mi lugá i hende ke keda hunga ròl i skonde tras di e kosnan, manipulá e kosnan. Ami no. Ami a bini pa pa nos por traha i desaroyá nos lugá mesun kos ku lana ta wòrdu desaroyá i bai dilanti pasobra mi lugá tambe por. Refineria mester keda abrí. Mester tin kontienda pa mi kosnan. Nos mester por kuminsá na nos muchanan bèk. Nos tin bai bèk tiko na nos pasado, na nos na nos grandinan. Ok? Pasobra un hende grandi di ku mi no, jong geleerd oud gedaan. Ta loke ku bo hasi fin chikitu no, bo ta bin hasi na grandi. Ku nos siña bo no, Si no siña bo nada, boso yu hende no nase ta kana, tur hende a gatia. Ker desi bo tin ku haña un estudio pa por yuda bo yega kaminda bo ku yega, siña bo. Por ehèmpel mas, un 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 estranhero ta bini, e ta bin biba na Kòrsou, ma haña hende 25 aña ta biba na Kòrsou, dia ku nos a bai firma firma ku huntu ku regales den kaya na otra banda, E señora di cu mi nunca, e tin 25 aña biba na Corsou, jamaiqueño e ta, nunca, nunca e haña un carchi vota na su cas. Anto einan mi ke mira e ora ei, ki nos ta bezig cune? Nos hende grandinan cu ta na Habaai, na, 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 na Bethesda, Kiko ta pasando ku nan? Tin un konvoi, por ehèmpel, pa bai buska nan. Hopi hende ta kuri kampaña. A por prepará konvoi, por ehèmpel, pa bai buska hende grandinan. Pasobra ta ko, ami ta pensa ta kon bin Ruggenaath por a gana, kon bin par por a gana. Ke tin sierto kontienda ku tin sierto kaminda ku no ta tur kaminda. Voto ta papel i voto ta bai pa e pais por progresá, pa sa kiko e tin ku voto. Un estranhero e mester por sa ku Tula a lucha pa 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 libertat ku ku igualdat. E mester por sa ku Luis Brion a hasi tal kos. E mester por pasa un eksamen, men kos ku Hulanda ta bisa, nos tin ku pasa un eksamen pa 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 nos por por ta na Hulanda ku kiko, ku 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 rei, ku papia hulandes, ku tur eseinan. Anto e ora e hende tambe ku ta ku ta bin imigrá aki tambe mester por sa ku ora ku e ta biba aki tantu aña ku e ta aportá pa e por sa na ke tambe e tambe ta depositá su voto pa kontienda pa un progreso di su libertat. Pasobra ami tur mi rasa ta bayendo Hulanda dor di e situashon ku dido kinan. Estranhero ta bin bin okupá nan lugá. Makamba ta bini, hulandes ta bin okupá nan lugá. Nan ta keda kinan nan studia, hasi nan konan kinan, ora di elekshon òf ora di voto nan si por vota. Anto mi mi hendenan na Hulanda no por vota pa mi. Anto nan no por vota na Hulanda tampoko ora ku tin kontienda na Hulanda. Ke desir ora kiko nos ta bezig kuné? Kiko ta nos derecho humano? Te ora mi ta para pa derecho humano, mi ta para pa kambia e leinan, mi ta para pa tin un desaroyo di di struktura di nos kultura. Nos tin ku kuminsá di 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 fo'i chik kuminsá ku nos desaroyá nos chikitonan pa nos por bai dilanti pasobra Jonathan, si ke nos desir e punto clave, un di e puntonan clave ku bo ta skohe pan p'e, pasobra pan tambe ta bisa ku ta den e areglo di estado, bo tin di bay kambia sierto kosnan i bo tin di ta realistica paso tin manipulashon i kumpramentu di voto i mishimentu ku e tarhetanan di vota einanan. Esei ta bo preokupashon. Awor abo ku ta den kaya no. Kon ta pará ku movementu di ecstasy riba nos pais? Pasobra polis ta kore ku e un yukosou ku bende dos liber di di marihuana, pero e trafikashon di ecstasy ta sigui tuma lugá i no ta yukosou ta den dje. Esei eseinan wak loke ami loke ku ta Loke ku ta bai over di hard drugs riba for di e lokualnan ku nan ke introdusí na Kòrsou manera wit, nos ta bisa wit, e kontiendanan di e esunnan di mas mas haltu ta bira algu bo a bisa strafbaar feite. Pero loke ku ta e marihuana ku ta wòrdu kultivá, kresé tur kaminda, Unda ku tai por krese, pasobra awendia ta un para bes ta kuri bini bin bende e simia ku e krese den bo kurá. Si bo bo bisa ku taba plant'é. Bo komprendé? Pero si nos papia over di kultivashon anto di progreso riba esei, No, pasobra no wak, ami no. para, no para ketu riba bo bo trabou komo taksista. Ora bo ta ke taksista nan, konta mi tiki dje trabou einan, kon bo ta logra impreshoná nan, anto ki impreshon nan tin di bo ora nan kabi haña sea ta tur òf servisio for di bo? Wak, ora ku bo haña e e e turista no, e turista ta bini, e turista ta puntra bo de de lastro un todo, ke desir ta puntra bo pa tur kos. E momento ei bo ta bo ta splik'é, ta pun e por puntra bo kiko ta, e por puntra bo kua ta e laman di mas bunita, bo bo ta bis'é ke nepa, e ta puntra bo bo ta bis'é no bo ke bai esun mas komersial, bo ta bis'é no komersial ta esun na mambo, bo komprende pasobra e tin botiki, e tin tin bar, e tin tur kos, por tanto ke nepa bo mes tin ku bai ku bo chips, tin kiyo loke nan ta puntra bo, tin ladron. Bo komprende bo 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 ta duna di todo un poko, bo ta purba mas tantu no brua e turista, pone e turista p'e ta ta e ta mas safe posibel, ke desi bo bo no bai bis'el juist sea kinan ta bati na ladron, bo komprende pa pa spant'el ku ey a a p'e por bai bek su pais bisa ey kinan ta nan e nan a bisa no e ta ye ladron no, bo ta konsientis'el gewoon ku ami por ehèmpel ta bisa nan tur loke ku tin na na bo pais por tin aki tambe na Kòrsou, ke desir no tin nada distinguí, pero si bo ta na e mal kaminda na e mal ora algu por pasa bo na e kaminda i e mal ora i e mal momento ku bo ta, pero no ku Kòrsou ta agresivo òf ku Kòrsou ta algu hopi hopi malu. Bo komprende ke si bo ta sòru semper di defendé bo patria, semper defendé bo bandera, semper defendé bo trabou i defendé bo pais. ku e turista, hey, akinanan ta dushi, akinanan bo ta bon bini, akinanan tur kos. Anto ora bo bai na e hotel ku bo bai ke el a gusta bo, ke el a gusta kon bo a trat'ele durante e kaminda ku bo ta bai bai ele, einanan e ta yama bo bek, bo ta laga bo karchi telefòn, e ta yama bo bek, anto asina bo ta kuri diferente parti di di Kòrsou ku nele, mustr'ele, bo ta haña tep. Mi por bisa bo diferensha di un merikano ku un hulandes, ku un merikano ta hopi suplime, hopi mas mihó ku un turista oropeo. Por ehèmpel, e turista oropeo, ingles, merikano, bo ta bisa el, por ehèmpel mi ta duna bo no, el a paga bo, por ehèmpel, el a duna bo kuarenta dòler, bo a bisa el, bo no tin sèn di kambio pa bisa el pa bo duna el sinku dòler bèk, e ta bisa bo keda kuné. E Hulanda no, e Hulanda ta bisa bo, bai wak komo ta hasi na mi kos. Bo komprendé? E ta para warda bo pa pa bo por dun'é. E no ta na bo yu tip, e no ta na bo nada. Anto. Mi tin e pregunta pa bo, kon kon abo ta mira e desaroyo di turismo i e negoshi di e taksistanan ku esnan ku ta bini di afó ku ta kasi guli bosnan kompleto? Lo ta bai tin lugá pa taksista? Mester bin kambio den esei? Spliká mi atrobe. Mi di, e parti di e trabou di taksistanan ku ta birando kada bia mas ménos, pasobra e kompania mes ku gobièrnu negoshá kuné ke tuma tur e transporte di e taksi di e e turista riba e isla, inkluso esun di e taksista. Kon abo komo taksista ta wak esei? Ta p'esei mi a bisa bo, ma bin di kaya Tra duru siña yega bira un taxista y mira cu no tin desaroyo, no tin structura tampoco den e trabou tico. Dos dos Kalem of un Kalem, un Tui, un America Lines, un Avianca, ora cu nan bini tur hende ta bay e Aviancanan, e Colombianonan tur ta bay cu e bus. Tur ta bay cu e bus, bay para cu e bus. Ker decir, no ta haya nada fe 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 un turista Colombiano. Pasobra ya el a wòrdu instruí kaba ku e ta bus bo tin bai ku e ta mas barata. Bo komprendé? E e e e e e bo ta haña fluho di e e e merikano mas lihé ku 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 e e e e kolombiano. Òf e mester un kolombiano bo a bisa ku hopi skeitu por ehèmpel ku e ta bai kuri den bus. Es desir, e ke si ke bai direkto na su na su lugá. Anto un bakamba ora ke ta sintá den bus, den T-way-nan, Si ta te wei ta tarda, e nan ta tarda, e ora bo por haña un privilegio di haña un makamba drenta den bo taxi pa pa e por bai. Pasobra si e ta para wara tur ta bai den e kontienda di e konvoinan, Corendon, kende, tur ta bai anto bo no ta haña nada. Un taxista ta sali su kas te ora fin tres ora di mardugá pa e por kuri te un or, dos ora di merdia tiko. Dañando su salú, koyendo sirena, hañando solo, tin ta tin ta bira malu, na preshon na pia, pia ta hincha. Ke desir no tin no tin fluho. E gobièrnu aki no tin fluho. Anto e e e maner di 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 toeristen birou ta bai bai papia na ingles aya banda nan, bai papia masha malu mes, pero ta nan no ta traha nan trabou. Bo komprende? Kòrsou por tin por ehèmpel, Aruba tin kuatershen taksi. Aki na Kòrsou nos tin doshen taksi. Na Kòrsou mester tin seishen taksi. Ke desir awor ku nos ta doshen taksi, ta kuatershen famia ta kome fin dje taksi pasobra hendenan ta yuda e e e e e e taksista ta ta hür su number moda ku otro otro persona tambe otro kas tambe ta haña ta haña pan pa e por kome. Bo komende a tobra e e einanan bo ta mira ku e desaroyo di Aruba tin mas fluho di avion merikano ta baha riba su su pais ku na Kòrsou ku ta un miemi so no e borchi anochi a tobra shetor meyita el a bai atrobe no tin nada. Bo komende to. Kiko ta e tres kosnan di mas importante ku bo ke logra si pan drenta i haña sosten di pueblo? Tres kos di mas importante. E tres cosnan pa mi mas importante, mas importante, na comienzo, nos derecho humano. Nos tin derecho di por manifiesta, ke decir, bo bo sali, si un gobierno tra malo, si ami den partido pan mes tra malo, bo tin derecho di sali y manifiesta contra e e e e e e e malcontento di e tradó cu a cu ta sirbiendo bo pais. Esey ta uno. Dos, nos grandinan mester hopi cuido. Loke mi ke drecha den nos grandinan es si un zuster, Un verpleegster ta traha, e tin kuater, sinku hende grandi, e tin ku duna kuminda kinan, e tin ku kambia esaki su pampers, e tin ku baña esaki. Ke desir, kuido na eseinan, mas hende pa traha, pa kuida nos hende grandinan. Anto nos enseñansa tambe, pa nos por trese nos enseñansa bek. Nos tin ku kambia nada di enseñansa. E enseñansa ku Mayra Leeflang a daña, e esei tin ku bini bek. Es desir, nos nos teknik, nos fishi, tur eseinan huntu mará ku e teknologia nobo ku ta biniendo. Nada otro. Anto di tres, loke ku mi por bisa di tres ta ku mi a sali pa Kòrsou, representá Kòrsou kompleto, mi ta sinti ku loke ku defuntu Wiels kier a trese pa nos tabata un kambio hopi radikal pa nos por desaroyá i bai dilanti. I pa mi por raya e oportunidat ei mi mester konsientisashon di e pueblo aki pa nos por bai i kambia e leinan pa nos por progresá Tico. Nada otro mas no por hasi. Bai negoshá di nobo tur loke ku tabata malu pa pone nan riba un struktura nobo pa nos por desaroyá. Nada otro. Esei mi por konsientisá e pueblo di Kòrsou pa bai vota, anto no vota blanku tampoko Paso pa bo no vota blanco ta mihó bo keda sin bai vota paso e ta bai tòg pa e partido máksimo i pa yuda nos grandinan. Sorry, concluyendo, nos llegando casi na fin di e programa. Um, bosan ta logra como pan haña e sosten pa por pasa over pa bai eleccion? E ta debe bai, de pueblo cubano. Ok. Pero abo lo keda activo sea cu pan haña of drenta gobierno, si of no? Mi ta keda revolucionario Tico te dia mi muri pa Corsou su libertad. Wel, nos ta contento di por a conversa cu bo. Nos ta desea bosnan hopi exito. Pa conversa cu Amado Royer tambe. Mi ta desea bosnan hopi exito pa cu eleccion cu ta bini. Anto danki pa acepta mi invitacion di manera cu bo por a laga hendenan sinti un tiki dje e pakico ta motiva bo si ta necesario bo so sali caya anto mustra bo malcontento sin tin miedo di ningun tipo di temor. Bo no tin miedo? Pregunta. Wak, defunto Wilson muri kaba pa e bandera, ke desir mi tambe ta kla pa muri pa e bandera i pa mi den ocho aña ku ta bai hasi ku defunto Wilson muri, yu yu ni su partido ni yu no a sigui su lucha ni ni yu no a ni papia mas di su lucha. Ke desir tin hende eidennan ku sa bon bon kiko a pasa, anto nan no ke sigui pasobra nan tin miedu di muri. I ami a bin pa ku e wil su bandera aki tras nan, pasobra ami ke salba mi pais i kaba ku e wega kriminalidat nos mes ku nos mes ta kome otro. Ban biba na pas, union pa nos por gana i biba dushi riba nos isla. Pasobra ku trabou, ku desaroyo, mi ta kere yu hende ta kla pa sali su kas bai horta. Bo komprende Tico? Ke desir, si tin tur kos na bienestar pa nos komunidat, yu hende, i mi no por bai bisa e komunidat mi ta bai hasi kiko pa bo, pasobra mi no sa ki par ku man ku pem Per a hasi, ke desir tin ku ban wak kiko nan a hasi ora ku bo sinta lesa tur e porkarianan ku nan a traha riba dje, ban bek atrobe. Anto ami sigur Tiko ta unu ku si mi por haña e oportunidat di sinta, sinta, ami lo mi papia ku mi pueblo. Mi pueblo tin ku bin pa nos por komentá riba e kosnan aki, papia riba e kosnan aki. Nos ta ali radio ku media, ke desir ban sinta den un stadion, Ergilio Hato, pa para nos kòmbersá Mike pa e pueblo tambe por dibi deshogá su doló pa bo nos por progresá hutu. Bo komprendé? Manera por ehèmpel awor pa mustra Córdoba e dump truck di zwembad. E ta papia di belachelijk. Kek! Kek e koi ta? E koi a kiba record mundial pasobra tin hende mi no a mir'el yu kaminda na mundu. Bo a mira. Tico. Nos tin ku kuminsá pro nos hendenan. Nos tin ku kuminsá apoyá nos hendenan. Bo komprendé? Ami tambe, mi bisa bo Tico, sorry pa tur antaño, bo tambe ta un tiki hende grandi, bo no tuma e pa bo. Mi ta un gayon, ta mi so por bai mee. Ta mi so por. Bo ta tira puña pa mi. Able? Mi di, bo ta tira puña pa mi awaki. Pa bo compra, ku ta mi so por bai mee ku Kòrsou. Ta mi por ta mi, e hubentud ta den mi, e revolucionario hubentud, hubentutario ta den ami. Ta mi por sa kiko mi pueblo gusta, kiko mi pueblo no gusta, pasobra mi ta den kaya. Pasobra ku bo no ta den kaya, bo no sa. Kuri pasa e fonan, òf bo ta negoshante, òf bo ta kapitalista, òf bo tin negoshi, bo no sa ki ta pasa den yun bario ku yun gèto. Bo wende pasobra dia ku bo subi riba Seri Fortuna, Seri Papaya, Kani Nana, bo sa ki un mai di ku mi? Ami ta firma pa yu hende. Pasobra tantu a bin subi ki riba nan bisa nan ta paga e kasnan afgekeurd nai, yu te ku awe nan ta paga e kasnan afgekeurd nai. Yu gobièrnu no ta sòru di wak òf bisa no hendenan ku ta bibi riba nan no ta paga mas. Ke desir e ta a sali pa e pueblo pober, a sali pa e gèto, a sali pa e barionan, pa tur esunnan ku ta hasi kriminalidat pa nos ban stòp, pasobra nos ta iridando nos mes, pasobra famia nos ta rumannan. Nos tur ta famia, nos no ta mira pasobra nan ta bezig ta kitando nos fe otro, nan ta separando nos fe otro, nan ta kibrando nos kultura fe otro. Anto ta p'esei nos no ta haya kontienda pa nos por kòmbersá armonia mas, den armonia ku otro. Nos, nos ke sta mas ku otro, anto nos tin ban kaba i drecha nos mes, rumannan. No tin nada otro, Tico. Ok, mi ta contento cu nos por a conversa. Mas adelante, ora bo san... Mas adelante, nos lo bolbe conversa, ora bo san pasa. Si no, ora e momento di manifestacionnan, semper bai nos lo conversa. Pasobra berdad, manera hendenan ta bisa kinana, bo ta un soldado real. Ami tambe ta yama bo soldado. Feliz dia, anto bon siman. Anto nos ke ama tur esnan ka sigui nos. Nos ta duna bo chèns pa bo mira asta esnan abou dje lista pa bo mira kiko nan ta pensa, kiko ta motivá nan, kuantu kurashi nan tin, kiko nan ke kambia. Armando Royer ta e lider, e tin su e tin su su struktura mas bin den dje bien ayele, mi lo por kibr'ele, pero si e kue un kaminda, un direkshon ku mi no ta gusta, mi ta bis'ele, ey, esei mi pueblo ke, esaki mi pueblo ke, Anto ora nos por deliber'é i drenta den akuerdo i negosh'ele i nos por wak e kontienda kòmbersando ku e pueblo si e ta di akuerdo si òf no, anto nos por progresá. Wak sin pueblo bo no sa kiko pa hasi i anto un kos mas tambe pueblo di Kòrsou, bai wak bo historia pa bo sa di unda bo ta bini i pakiko bo ta lucha, pasobra un revolushon si no tin revolushon no tin libertat. Sa kaba Tico. Ok, kòrda kuida verkoute. Bo tin un verkoute, kòrda kuid'é. Te amo, ma pega ku koki, pero nos ta brig'é aki. Kaso bo tin drumi mas trempan. Anyhow, danki. Ser, bon. Laat nos kòrda un dje kantikanan ku nan ta blou pidi mi riba app tambe. Esun aki nan mi wak. Slave trade, slave trade, slave trade, slave trade. Sami kiko mas bo ke kita Vista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta acepta mas Humiashon di un yugo colonial no Bisami kiko mas bo ke kita Vista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta acepta mas Humiashon di e yugo colonial no Ik was in de Antillen, onder dat woord wereldeconomie. Daar is nu olie gevonden. Ik was in de Antillen, daar is nu olie gevonden waar een middenklasse gaat op bestaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Daar is nu olie gevonden. Kòrsou a reservá pa su pueblo Fuente grandi di gas i petróleo Hulanda kalkulá fo'i nos rekurso Ki grandi nan ganashi lo ta ey Kòrsou a reservá pa su pueblo Fuente grandi di gas i petróleo Hulanda kalkulá fo'i nos rekurso Ki grandi nan ganashi lo ta In Nederland hebben jullie je mond vol van de vervuiling. Blijkt uit de enorme vervuiling waar we mee zitten. Het asfaltmeer, het asbest in onze grond hier, onze grondwaterprobleem hier, grondwater verdrinkt van, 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 van lekolie of wat dan ook. Tonnen, honderden tonnen door die lekkage in de grond. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. In januari bezocht minister De Boer van Milieu Curaçao. Ze verklaarde geschokt te zijn door de vervuiling die oliemaatschappij Shell op het eiland heeft achtergelaten. In het contract stond dat de oliemaatschappij niet aansprakelijk was voor de vervuiling die achterbleef. De vraag is nu of Shell moreel verantwoordelijk gesteld kan worden voor dit milieuprobleem. Bisami kiko mas bo ke kita Bista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta aseptá mas Humiashon di un yugo kolonial no Bisami kiko mas bo ke kita Bista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta aseptá mas Humiashon di e yugo kolonial no Up until this day, neither the Dutch royal family nor the Dutch government officially apologized for their role in the transatlantic slave trade. De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je wil niet in maar alleen samen krijgen we het virus onder controle. Dus luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee man. Mi dati anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. En geen centimeter hoor. Anderhalve meter. Jullie luisteren niet. Anderhalve meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. Anderhalve meter. Asana anderhalf. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. In Suriname is het 2 meter hoor. Anderhalve meter. Het is geen grap. Corona ne pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. Anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. Centimeter of millimeter? Anderhalve meter. Met je mondkapje op. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Kòrsou di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lensi papel, no glomera pa evita transmishon, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera. Stop ku deterioro di nos konvivensia. Ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou.